Vous êtes domicilié? Ɗon hoɗi honto? Dixinn Liberté. Dixinn Liberté. Vous représentez monsieur Moussa Bella Barry. Dites au tribunal ce qu'il a subi. Awa, ɓay non ko non woni ko représente monsieur Bella Barry, si wo jooni ko yon sifo na tribunal on, ko honɗum woni ko heɓi ɓe? Nden ñande ɓay weeti bimbi. Ɓaɗe micro on seeɗa, ya nani. Ɓe inni mi ɓe yaade ka SIG, ɓay hannde golle alaa, min ni awa har yahon haron neeɓoyaali. Ce jour matin, il me dit qu'il va à la SIG parce qu'il y a pas de travail. Je dis, bon, d'accord, il faut pas, ne durez pas. Parlez, hein, madame. Ah, mais. Après, ɓe nodditoy mi, ɓe inni ɓe yiidi e groupe maɓɓe on, ɓe inni ɓe arde ka stade, min ni a war on neeɓaali. Il dit, ah, après, il m'a appelé, ah, je me suis retrouvé avec mon groupe, je viens au stade. Je lui ai dit, non, alors ne durez pas. Woniri non. C'est resté comme ça. Neeɓi, woniri non haa fanaa on juula, tawi mi tanti téléphone maɓɓe alaa feƴƴude. C'est resté comme ça jusqu'après la prière du Zohr, c'est-à-dire de 14 heures. J'appelais, son téléphone ne passait pas. Min ne, a mi anndaa ɗum ɗo, ɓay mi wayno yewde ka ɓe buusi ka SIG, ɓe inni ɓe arde ka stade. Je dis, ah, je ne comprends pas. Et pour la dernière fois, il m'a dit qu'ils ont bougé à la SIG, ils venaient au stade. Woni ɗon haa ka alansara, mi hayno e groupe no ara. Tawi min ka terrasse. Ɓe jewtini carte d'identité. Ɓe inni ko hombo woni ɓeyngu Moussa Bella? Min ni ko min. Après, jusqu'à vers 17 heures, j'ai vu un groupe qui venait. Il possédait une carte d'identité. Il dit, qui est la femme de Bella? J'ai dit, moi. Min ni ɓe maayi, ɓe ni ɓe maayaali. Min addi ɓe Pharmaguinée, no fermi. Min nawi ɓe Massiré, no fermi. Min wallini ɓe ka clinique Samoura ɗo. Naɓor conci e ndiyam wulɗan e paɗe. Il dit, ah, il n'est pas mort. On l'a envoyé à la Pharmaguinée, on l'a envoyé à l'autre, c'est fermé, on l'a envoyé à la clinique mère-enfant. Maintenant, il faut envoyer l'eau chaude là-bas, il est là-bas. Min ni laaɓanee lan si ɓe maayi, ɓe ni ɓe maayaali. Il faut être clair pour moi. Est-ce qu'il est mort? On l'a dit, non, il n'est pas mort. Ɓe ni menen ɓay min yi'i ɓe ɗon, min furi jiifa pantalon on, tawi dolokke on seekinoke, ɓe ɓortii ɓe. Min tawi ɓe, woɓɓe maɓɓe inni no anndi ɓe mawɓe ɗo ene Liberté ɓe hoɗi. Donc, quand on l'a vu, ses pantalons étaient déchirés, on a fouillé, on a regardé, on a trouvé ces cartes-là. Il y a d'autres qui ont dit, ah, on connaît, moi, c'est comme si je connais le vieux là. Ko non ɓe ƴettiri ɓe, ɓe naɓi. Miɗo weltanii non Alla, weltanii ɓe. C'est comme ça, ils ont envoyé, on l'a transporté à l'hôpital. Je remercie Dieu et je remercie ces personnes-là. Ɓe inni men addi ɓe haa ka docteur Samoura, noddu siɓɓe maa ɓen. O maayaali, kono non o jokki. Ah, on l'a envoyé chez docteur Samoura. Appelle ses parents. Il n'est pas mort, mais il est handicapé. Ɓen gitti men, yehi men tawi hino ko ɓe waali. No faɗɗaa yowri keñ. Ils sont venus, on l'a trouvé, on est parti le trouver. Il était déjà, il avait déjà piqué une crise, il était là-bas. Mi waɗi ndiyam wulɗan ɗan, mi naɓori sarbete, mi pompi, mi futti ƴiiƴan ɗan e barmeeji ɗi, mi sanzani ɓe ɗin conci ɗon. J'ai envoyé de l'eau chaude, on l'a lavé avec les habits, on l'a habillé avec l'habit que j'ai envoyé. Mi won ɗo yontere, Samoura inni mi fooke men ara Donka, parce que man ɓe heli. On est resté là-bas une semaine. Samoura nous a dit, non, il faut que vous veniez à Donka. Min addi ɓe Donka, min paasi radio junngo ngon, ɓe inni ngo heli. Nous sommes venus à Donka. On l'a fait passer à la radio. Ils ont dit que sa main là est fracturée. Après, ɓe mahi ngo, min hooti ka suudu. Min wono e lebbi ɗiɗi, ɓe inni ka tataɓu yo min artu. Nous sommes, après là-bas, nous sommes venus à la maison. Ils ont dit 2 mois après, au troisième, de revenir. Kono min arti kadi, fayin ɓe firtiti, tawi haa jooni junngo ngon, ɓe inni, min paasi radio kadi, ɓe inni, haa jooni ngo jottaaki, tawi teewu ngu no ƴakku, ƴeewi koy muncitike ka hakkunde ƴeewle ka teewu. Donc, ils sont venus après, on a repris la radio, mais il se trouve que il y a des os qui sont brisés entre les nerfs ici, et la main n'était pas encore complètement remise. Bila ɗum, fayda, hitaande meɗen arde ɗo Donka, kono tawi junngo ngon haa ni ngo gayni bonde, fayda. Bon, depuis ça, chaque fois on vient à Donka, mais il se trouve que la main, elle est déjà foutue. Bila ɗum. Depuis ça. Hannde kadi tawi o, mi wondi ɗon seeɗa, tension on kadi watte e maɓɓe ɗon. Hannde kadi ɓe paralyse complètement. Maintenant, nous sommes restés un peu. La tension aussi est venue s'ajouter. Maintenant, Complètement, il est comme ça, par même. Ko haa ɗon. Haray non miɗo weltanii ƴettannooɓe lan ɓe ka stade, ɓe naɓanimmi ɓe, ɓe accana lan ɓe ɗon, ɓe waritanii lan ɓe. Parce que man ko ɓiɓɓe ɗiɗo, jiwɓe ɗiɗo e paykun gurun, kun no waɗde quatrième année, mara ɓiɓɓe njanɗuɓe. Je remercie ceux qui l'ont envoyé, ils l'ont pas laissé là-bas. Weltanii Allah, weltanii ɓe. Il aurait dû les tuer. Il a deux garçons, une fille. Ceux qui l'ont transporté à l'hôpital, encore, je remercie Dieu et je les remercie infiniment. Miɗo weltanii Allah, weltanii ɓe. Si ɓe accuno ɓe ɗon, harayno hannde na fii ɗo wona. Ah, si on l'avait laissé là-bas, aujourd'hui, on n'allait pas faire dire ça. Et puis ɗum sonja o ñande o, yaaray tun woni yeeso, yaaray tun woni yeeso. Depuis ça, presque pas d'amélioration. Ça se complique tous les jours pour nous. Wallahi, sonja on ɓurtay tun. Jooni non ɓe paralysé complètement. Fus ɓe waawanta hoore maɓɓe. Ah, ça, c'est compliqué, mais maintenant, min woni gorko, ko min woni debbo. Il est complètement paralysé. Je suis seul responsable de famille. Je représente et l'homme et la femme. Ko min woni fop hannde. Min e Allahu Taala on. Mi torii Allah ko yo Allah okkoran cellal e balɗe, ko mi dankora ɓe. Je demande à ce que Dieu me donne la longévité pour que je puisse m'occuper de lui. Ɗo weltanii Allahu Taala on buy. Depuis quand votre époux est dans cet état? Gila honɗo tuma ɓe woniri ni? Ɗum waɗi duuɓi 3, sabbori suumay ko duuɓi 4 ɗi woni arde, tension on ko liɓi ɓe, ɓe paralysé ni, ɓe acciti wowlugol. Bon, la tension, c'est à peu près 3 ou 4 ans comme ça, là. Et puis ɓe acciti wowlugol. Hannde kadi liɓi ɓe complètement. Ade. Est-ce qu'il vous a expliqué les circonstances dans lesquelles il a eu ces sévices-là au stade? Ene. Hari o wolani on ko honno ɗum ɗon heɓirnoo mo ton? O sifani on hari? E hari ɓe wowlayno, si nde o tension ɗo liɓi ɓe acciti wowlugol. Ouais, il parlait avant que la tension ne l'arrive. Si mi, ko kamɓe wowlani mi no ɓe feƴƴini ton. Ɓe ni neene boobo, sa yahi lan ɗo ko du'a e barke. Sinaa ɗum min mo miijataano, mi yaltayno ka stade ɗon. Donc, si vous me voyez ici, ça, c'est les bénédictions. Sinon, je n'allais pas sortir. Ce que j'ai vécu au stade, c'est ce qu'il me disait. Et concrètement, est-ce qu'il vous a expliqué ce qui s'est réellement passé? Est-ce que o sifani on tigi tigi ko honɗum woni ko heɓi mo ton, ko honɗum feƴƴi ton? Ɓe sifanike lan seeɗa. Il m'a expliqué un peu. Ɓe yaari non ka stade, ɓe sifanike lan. La manière dont il est parti au stade. Ko heɓi ɓe ton ko ɓay mi yahaali mi anndaa, kono no ɓe addi, no jamaa on ƴettiri ɓe non ka stade artirani ɓe, ɗum ɗo mi yiiri yitere an nden ɓay koye tawi a waɗi. Comme moi, je n'ai pas été, ce qu'il est arrivé là-bas, je ne sais pas. Mais comment la foule l'a pris, on l'a ramené, c'est ce que je connais. Ouais, c'est ce que je connais. Jukkuɓe hewti e juuɗe an, ko ɓe feƴƴini ton kon, ɗum ɗo mi waawataa anndude. Kono non ɓe yahu, ɓe yahana hoore maɓɓe, kono ɓe artu, ɓe faɗɗa, ɓe yowri ken. Il est revenu dans mes mains handicapé. Ce qu'il est arrivé là-bas, je peux pas expliquer là-bas. Il était même, il avait même perdu connaissance. Ɓe piwɓe haa ɓe jukki. Eh, allez. Merci, Monsieur le Président. Et merci également, honorables assesseurs. Madame Kadiatou Diallo. Bari. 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 Tout d'abord, nous vous présentons nos compassions. Moodi ɓe kadi haren ɓe muññina o. Na? Et nous magnifions votre courage pendant tout ce temps-là pour entretenir votre mari. Wallahi, hare ɓe vraiment limaanu ko heɓuɗon kon, tankotuɗon moodi mon kon, haɗum nay ɓe weltani on ɗum. Aw, kamɓe kam ɓe jaaraama. Mi weltani. Je vous remercie aussi. Kadi mi weltanike ɓe, ɓe jaaraama. Je vous remercie aussi. Ɓe jaaraama buy. Weltani Allah, weltani on. Je remercie Dieu et je vous remercie aussi. Je voudrais savoir, avant la tension, votre mari, son membre là ne fonctionnait plus? Ado tension liɓude ɓe, est-ce que hari wo tere ɗen hari no ɗum? Ari junngo ngo ngonɗon, depuis ɓe heli ngo ka stade ngonɗon ɗum anni kar non ɓe yahay ɓe wowlay, si ɓe selli ɓe yahay ɓe yeeya. Ko termus ɓe yeeya. Donc, la main, elle était presque pas fonctionnelle. Mais il se déplaçait, il partait, il faisait son boulot de marché. De 2008, 2009 plutôt, et il y a cela 4 ans, il a été victime de l'hypertension. Oh. Giba 2009 haa jooni woni duuɓi 4 gibi tension on kadi liɓi ɓe ne. Duuɓi 4 woni e arde, ko duuɓi 3, duuɓi 4 ɗin. Bon, 3 mois, c'est, nous sommes 3 ans, on avance vers le quatrième année maintenant. Bila heɓi ɓe. Depuis que la tension est venue. Il vous a pas expliqué s'il a reçu une balle ou bien il a été frappé ? Ɓe wowlanaali on si tawi ko kural ɓe fellira, maa ɗum ko honɗum ɓe piyi ɓe, ko honɗum? Ɓe innu lan ɓe piyu ɓe. Qu'il a été bastonné. Piyuno ɓe haa ɓe jukkini ɓe. Qu'il a été bastonné, c'est ce qui l'a rendu handicapé. Donc il a reçu Par suite de bastonnade. Il a reçu des coups violents. Ko ɗum woni haray ɓe yanu e maɓɓe, ɓe piyi ɓe ko tiiɗi. Ɓe piyu ɓe ko tiiɗi, ko ɗum. Oui, ça. Ayi, hannde kadi sakkitoru nga, si ɓe yehi ni Madina, kara han ɓe hewtirta. Hakkille ɗe yahay wonde ɓe yana toon ko si yimɓe, ko yo bambu ɓe artira. Dans ces derniers moments, même s'il partait à Madina, difficilement il revenait. Parfois, il pouvait piquer des crises, des petites crises. Qu'est-ce qu'il vous a dit ? Qui lui a administré ces coups ? Des militaires ? Ko ɗum o wowlani on, wo ko on ɓe piyi mo ko soori? Ɓe inni lan tun ɓe piyaama, ɓe artiraama, ɓay mi yahaali ka stade. Ko artiiɓe ɓe ɓen, tawi ko carte d'identité artiri. Inni ko hombo woni ɓeyngu Moussa Belo Bari, min ni ko min. Si maayi, ɓe inni ɓe maayaali, kono men mbaɗe wallini mo clinique. Donc, il a été là-bas, il a dit qu'il a été bastonné. Ceux qui l'ont ramené, c'est la carte qui m'ont dit, montré qui est la femme de Moussa Bella. Je dis, moi, donc, on l'a envoyé à l'hôpital, c'est comme ça. Vous avez fait combien de temps dans ce traitement à l'hôpital Donka ? Ko wono lebbi maa ɗum jonte jelu waɗno ɗon fii ɲawndigal ngal ka labutaani Donka? Donka, junngo ngo, mais en hitaande nden timmuno tis, si ɓe fuɗɗiti débrouillagol seeɗa seeɗa. Donka, tension o liɓiri ɓe nii. Les 12 mois étaient consommés avant qu'il ne commence réellement à faire des petites choses. Ça fait une année. Et vous avez des enfants ? No mari ɓiɓɓe? No mari ɓiɓɓe ɗiɗo jiwɓe, paykun gurun ku waɗde quatrième année. Deux filles et un garçon qui fait la quatrième année. Comment vous subvenez à vos besoins ? Honno wonɗon faggirde ɓen? Ko Allahu Taala on tun e du'a e barki. Ouais, c'est Dieu seulement et la bénédiction. Allahu Taala on, ɓay si Allah Dieu, Dieu. Surri goɗɗo, o surroto. C'est Dieu. C'est Dieu qui nous protège. Je vous remercie, Monsieur le Président. Madame Kadiatou Barry. Naam. Je voulais savoir, est-ce que votre époux vous a expliqué les circonstances dans lesquelles son bras a été cassé ? Autrement, il vous a dit par quoi est-ce qu'on l'a frappé pour qu'il ait une fracture au niveau de son bras ? Jooni ɓee ɗoo haray ɓe humpa. O si tawi ɓe maakanno on ko honno woni ko ko heɓi ɓe ɗoo heɓi ɓe, junngo ngon no heliri non. Ɓe piyu ɓe, ko honɗum ɓe waɗi ɓe si junngo ngon heli? Ɓe piyu ɓe. Il a été bastonné. Ay, ɓe artu, ɓanndu fof no barmi ƴiiƴam. Balɗe fof miɗo pompude, waɗa ɗum, waɗa massage. Tout le corps était blessé avec le sang. Ɓe barmi ɓe complètement, ko ɓe hewtata ɗon, sikkaano wayno hannde hiɓe wuuri. Moi, je n'ai même pas pensé jusqu'à aujourd'hui il allait vivre. Puisqu'il était lucide, il vous a dit que c'est le fait des bérets rouges, des gendarmes, des policiers ou des gens qui étaient habillés en civil. Quel est le corps qu'il a rencontré, qui l'a battu au point qu'il ait cette infirmité-là ? Moodi, tigi tigi on ɓay on tuma hari hakkil ɗin sotta, o sayi ɓe yeetino on ko honɗum e gila ɗen ka l'armée, ko béret rouge, ko gendarme, ɓe waddaano ɗum ɗo yo Allah. Woni ɓe waddaali ɗum ɗo yo Allah. Ɓe nilan tun neene boobo ɓaya yiilan ɗo, ko balɗe a woni yeeso. Non, on n'a pas échangé ça. Il m'a dit seulement, la mère de mes enfants, si vous m'avez vu ici, c'est parce que Dieu encore m'a donné un peu de longévité. Il s'est limité là-bas. Il vous avait dit qu'il était rentré dans le stade ? Ɓe innuno ɓe naatuno ka stade. Ɓe naatuno nder ton, ɓe jooɗi. Ouais, il est rentré là-bas s'asseoir. Il vous a dit quelles sont les personnes qu'il avait pu reconnaître à l'intérieur du stade ? Je veux parler s'il avait pu reconnaître les accusés qui sont à la barre, au box ici, j'allais dire. O innuno, ɓe maakanno on si tawi ɓe annditi woɓɓe wonnooɓe ka nder stade, ɓe faala innude wono ɓe tummbaaɓe ka ɗuma ɗo, ɓe addaaɓe ɗo. Ɓe waawataa anndutude fii ɗum onsay. Ɓe piyu ɓe haa ɓe ɗaati, ɓe wallini ɓe ka leydi, ɓe sikki maayii. Yimɓe ɓen ari, inni e ɓe mawɓe ɗo, ɓe no nandi e ɓe mi andi. Ɓe nayi mawɓe Liberté mi yiyaynoo ɓe. Ɓe ƴetti ɓe, ɓe daasi, ɓe yaltini ɓe, ɓe waɗi jaabo jaabo haa ɓe hewtini ɓe Liberté. Ɓe hata sifagol. Il ne pouvait pas reconnaître ça parce qu'on l'a bastonné jusqu'à ce qu'ils ont pensé qu'il est mort. C'est après ça que les gens sont venus. Ah, on connaît le vieux là. C'est vers Momo Liberté. C'est comme ça il a été transporté. Je souhaite meilleur rétablissement à votre époux et bon courage à vous. Aray ɓe, amɓe ɓe tori yo Allah faw ɓe ɗum ɗon ɓeyda. Le parquet a fini. E cellal ngal kadi. Allahumma amina ya Rabbi. La défense. Allahumma amina. Tori ɗo ballo. La défense. Tori Allah ballo. Allah sellinanan ɓe, sellina kala ko nawni. Partie civile. Abe, fade, fade. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur. Madame Kadiatou Barry, toute ma compassion, hein. Waɗi ɓee ɗoo kadi hare ɓe tori on wayi ɓeydugol liimaanu kadi ɓe. Et du courage. Nani, mi jaɓi. J'accepte. J'ai entendu aussi. Est-ce que votre mari, avant d'être dans cet état-là, vous a expliqué à quelle heure il est entré au stade? Ene, ɗo e ɓe wonirni, ɓe maakanno on e l'heure hombo ɓe seeni ka stade, ɓe naati nder ton? L'heure hombo? Min koye 10 heures ɓe noddi lan ka suudu. Ɓe innimmi ɓe foti groupe maɓɓe on, ɓe yiide groupe maɓɓe on ka SIG, ɓe cippori ka stade. Min awa yaw ŋaro neeɓaali. Moi, c'est à 10 heures il m'a appelé. Je me suis retrouvé avec mon groupe à la SIG. On va au stade. Je lui ai dit, d'accord, il faut pas durer là-bas. Est-ce que une fois à l'intérieur du stade, il vous a appelé pour vous relater l'atmosphère? Ɓay ɓe naati ka stade, est-ce que ɓe nodduno on? Ɓe noddaali lan hannde kadi. Il m'a jamais rappelé maintenant. Et vous, vous aviez tenté de le joindre après? Onon, on nodduno ɓe? Nodduno ɓe tawi téléphone acciti feƴƴude. Donc, je les ai appelés, le téléphone ne passait pas. D'accord. Est-ce qu'il vous a dit à quel endroit il a été battu? Ene, ɓe maakanno on ko e nokkuure honto ɓe piya? Ko ɓe innimi ka stade, ɓe naatuno haa ka stade ɓe jooɗi. Il m'a dit au stade, il est parti là-bas jusqu'à rentrer s'asseoir. C'est comme ça il m'a dit. À quelle heure vous étiez venu à sa recherche? Ko e l'heure hombo arno on ɗaɓɓitugol mo onon? L'heure? L'heure ka arno ɗon ɗaɓɓitugol mo kamɓe. Ɗaɓɓitugol ɓe? O, ɓay min on fana heewi, la, mi yi'i ɓen ɓe mi wondi ɗon fof, moodi mun arti, min moodi an artaali. Min ni heewi, mi ni jaɓo, si goɗɗum waɗaali Musee Bari, ɓen ni mi fuy waɗaali ɓe, ɓe artay. Jooni min ni ɓay téléphone maɓɓe on alaa feƴƴude. Min ni min on jooni mi yondinike fii maɓɓe. Donc, c'est juste après la prière de 14 heures, comme tous ceux qui sont partis sont revenus, moi, mon mari n'est pas revenu, je me suis posé la question, ah, mais qu'est-ce qui est arrivé à mon mari? Et c'est arrivé à la terrasse qu'on vous a soumis sa carte d'identité? Ko ɓay on hewti ka terrasse, ɓe holli on carte d'identité maɓɓe on? Carte d'identité on, ɓe nawa mo haa ka terrasse amen, ka suudu amen, ka juulirde, ka daral dammi, ko ɗon men woni. Vous savez, nous sommes là où on vend les bêtes là, jusqu'à la mosquée. Ils ont envoyé sa carte jusque là-bas. Ah, d'accord. Et de là-bas, vous êtes venu à la clinique où travaillait docteur Samoura? Yawɗon, ɓurɗon ɗon, yawɗon ka docteur Sabran, ka ɓe gollata ɗon. Meɗen e Samoura, men woɗɗondira. Clinique on. Nous, chez Samoura n'est pas tellement éloigné de chez nous. C'est une clinique, non? Ko clinique ne? Ko clinique. Eh oui. Ñande laptaneeji ɗin ɗiɗi no fermi. Pharmaguinée, Massiré fof no fermi. Vous savez, ce jour-là, les deux hôpitaux là, c'était fermé. Et Pharmaguinée et l'hôpital Massiré étaient fermés aussi. Des hôpitaux publics. Docteur, labutaaniiji gouvernement on hari no fermi, ne? No fermi. Oui, c'était fermé. Ɓe nawi ɓe, ɓe wallini ka Samoura. On l'a envoyé, on l'a mis sur Samoura. Noon carte d'identité on, ɓe yeeɓi mo ni, ɓe inni ko hombo woni ɓeyngu Moussa Bella Bari, min ni ko min. Min ni maayi, ɓe inni on, ɓe maayaali, kono noon ɓe jukki. Ils ont montré la carte d'identité. Quels sont ceux qui sont les épouses de Samoura? Je dis, c'est moi. Il dit, ah, j'ai posé la question. Il est mort? Non, il n'est pas mort, mais il est devenu handicapé. D'accord. Et c'est immédiatement qu'il a été référé à Donka ou bien il a passé la nuit à la clinique? Wo Gibi, ko on tuma ɓe naɓi ɓe Donka ka, ko ɗon ɓe waali. Ko Samoura ɗo yontere, ɓay tawi ɓe alaa uttude gite. Samoura après noon inni jooni, Ɓay ɓanndu ndun satti seeɗa, o ɓee ɗoo ko golle makko ɗen, ko o gayni jooni, men addu ɓe fow ke ɓe hewta Donka, parce que man junngo ngon heli. Il avait fait une semaine sur Samoura, parce qu'il n'ouvrait pas les yeux. C'est lorsque il s'est un peu remis, Samoura dit, eh, pour moi là, c'est fini. Il faut l'envoyer maintenant à Donka. La radiographie a été faite lorsqu'il était chez docteur Samoura ou bien à Donka? Ene, ko fenndo o wonnoo ka Samoura ɓe waɗi radio on, kaa ko hewti Donka? Ko men hewti ɗo Samoura watta radio. Samoura ne fait pas la radio. Kanko inni mi noddu siɓɓe am ɓen, ɓe walla mi, ɓen hewta Donka. Junngo ngon heli ɓaari ngo ɓuuti, ko tikka o lango mi ƴetti, mi haɓɓiri ngo ɗo ni, mi falli ngo ɗo. Il nous a appelé, il a dit, appelle les parents pour l'envoyer à Donka. Parce que la main était fracturée, parce que la main était enflée. C'est avec le mouchoir que j'ai attaché comme ça. Cela veut dire que depuis le premier jour, vous avez remarqué que la main de votre époux était brisée. Giɓa ara, ñande aranun, aranun annduɗon junngo ngon hari ngo heli. Ɓay men ari men waɗi radio on, ɓenni ngo heli, men mahuno ngo nden ñande. Ɓenni men yaw men waɗa lebbi ɗiɗi. Ka tataɓum men ara. Bon, quand ils sont partis, ils nous ont montré à la radio, ils ont dit que c'est brisé, c'est fracturé. Ils nous ont dit, bon, ils ont appliqué ce qu'ils ont, ils disent, bon, allez-y, 2 mois après, vous revenez. Et vous confirmez que quand vous l'avez vu, il avait subi un traumatisme suite au coup qu'il a reçu. Fenndo yi'uno ɗon ɓe hari fayda hakkil kin ɗumannike. Hari, way, ɓay fii piggal ngal hari feƴƴiti. Piggal ngal ko tigi ko. Piggal ngal hari feƴƴiti keero. Min on hari mi yondinike ɓe go, mi sikkaano mi yaltanay ka Samuraaɗo. Na fere ɓe feƴƴina min. C'était une bastonnade extrême. Il est resté dans cet état pendant combien de temps avant de se réveiller? Ko balɗe jelu ɓe waɗi ɗo, ɗo e ɓe ontuɗe gite? Ka Samuraaɗo mi wonno ɗo yontere. Une semaine chez Samoura là-bas. Ndiyan no watte, pikiir no watte, abbere ñiiri yollaaki ɓe reedu. On faisait Pikiir no watte, perfusion. Ɗum hay dute kar han ko docteur ko Allah no ñamminita ɓe si o yowa sérème o. Et perfusion, il était sous perfusion. Dute kuyorun kun tew, ɓe no Mais difficilement, difficilement, il s'est retrouvé. À l'hôpital, donc, son bras a été plâtré ou pas? Ene, ɓay on hewti hôpital Donka, ɓe mawno junngo ngon ne? Ɓay ɓe waɗi radio, ɓe inni ngo feccike. Ɓe inni fof ke ngo mahi. Men mahuno ngo nden ñande si men yiltiti ka suudu. Ɓe inni men yaw men waɗoya lebbi ɗiɗi, ka tataɓum men ara men darta kadi. Quand ils ont dit que c'est brisé, ils ont fait, ils ont plâtré, ils nous ont dit d'aller faire 2 mois avant de revenir. Et après, il s'était rétabli quand même. Kono hari jaytuno ɗon seeɗa. Seeɗa. Oui, hari un peu. Fayda, ɓay men arti men firti ngo. Tawi fus ɗumannaaki, ɓay ɓe minni jooni, ɓe ittu jooni ko ɓe mahi kon. Ɓe watti kadi radio, tawi fayin teewu ngon no ƴakkude, hakkunde ƴiwoy koye teewu on, tawi no ƴakkaade nder ton. Tawi ƴakki nder ton. Vous savez, quand ils ont enlevé, on a trouvé presque c'était pas remis. Il se trouvait que la chair était en train de bouffer un peu les os brisés là-bas. On a dit, ah, presque c'est pas tellement bien remis. Donc, il ne pouvait pas faire usage de son bras. Tawi waawataa huutoreede junngo ngon. E junngo ngon, bila ɗum ari ɓe ngonɗon ɓe perdi ngo. Non, depuis ça, il avait perdu l'usage de cette main-là. Cela veut dire qu'il y a eu une négligence à l'hôpital par rapport au bras de votre époux. Ɗum ko ɗum woni docteur ɓe ɓen wattanaali yiila nayi junngo makko ngo. Ɓay sa mi yehi wo mi waɗa radio. Bon, ça, mi waɗi radio, ɓe holla men ko woni kan nder junngo maɓɓe kon. Chaque fois qu'on fait la radio, men wattu kadi siman on. Men watta kadi, men hoota kadi ka suudu. Leer ka ɓe okki men ɗon, men ara kadi. Chaque fois qu'il venait, il regardait. C'était la même chose. Ils disent encore de remettre le même ciment. Quand on revient, on enlève, on trouve encore c'est la même chose. Est-ce qu'ils avaient opéré? Est-ce qu'ils avaient opéré pour replacer bien les os? Est-ce que ɓe opérno ɗo junngo ngon fii tokkugol gite e ƴiwoy koye moƴƴa? Ɓe opéra de. Non, ça n'a pas été opéré de. Ɓe mahay tun woni ɓe haɓɓa, ɓe mahay woni ɓe na men howtu ka suudu. Il plâtrait chaque fois, il dit, rentrez à la maison. Voilà, reconnaissez qu'il y a eu un mauvais travail au niveau de l'hôpital. O ko ɗum ɗon woni golle ɗen ka labtaani ɗum fayda ɗe kelɗaali. Ɓe opérano ngo ɗo. En tout cas, il n'a pas été opéré, hein. Ɓe mi waɗi radio, ɓe na haa jooni, ƴiwoy koy no ñaamude teewu on. Chaque fois qu'on vient, il faut mettre ça, il se trouvait que la chair est en train de, les os sont en train de briser là-bas. La chair. Qu'est-ce que vous demandez au tribunal, madame? Ko honɗum lanndotoɗon tribunal on? Ko mi toriiɓe ko yo ko yo ɓe wallito lan. Mi ñawnda ɓe. C'est de m'aider pour son traitement. Merci encore. Du courage, madame. Merci, monsieur le président. Vous pouvez disposer, madame. Sur Mamadou Saliou Diallo. C'est la cote 978. 978. Vous voulez parler dans quelle langue, monsieur ? En pulaar. Quel est votre nom ? Innde mun nden? Mamadou Saliou. Ɓaɗee micro. Mamadou Saliou Diallo. Mamadou Sadio Diallo. Quand est-ce que vous êtes né ? Honɗo tuma jibinaɗon? En 1970. En 1970. À Mamou. À Mamou. Nobe. Mamou Nobe. Mamou Nobe. Votre profession ? Ligge ɗen? Mi waɗay tayriyaagal, mi waɗay commerce. Je fais un peu du commerce et je suis couturier aussi. Où vous êtes domicilié ? Ɗon hoɗi honto? Hamdallahi CBG. Hamdallahi CBG. Alors, expliquez au tribunal ce qui vous est arrivé. On sifanee tribunal on ko heɓi on kon. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Mi hiwrike président on, wondiɓe maɓɓe ɓen fof. Je remercie le président et tous ses associés. Mi hiwrike avocat ɓen fof. Les avocats, to na hito ngon seedani. Mi hiwrike avocat ɓen fof. Je salue les avocats et tous. Mi weltanike Allah. Je remercie Dieu. Weetu bimbi ñande 28 septembre. Le jour matin 28 septembre, mi yalti ka suudu. Je suis sorti de la maison. Mi ari ka travaux. Je suis arrivé au bord de la route. Tawi jamaa on iwri Hamdallahi, yaltaama CBG ɗon, mooɓindiraama ɗon no continueede, no yaheede. Il y a une foule qui quittait Hamdallahi. À CBG là-bas aussi, les gens étaient sortis. Min continue. Nous avons continué. Min e Silla. J'étais avec Silla. Min ari, min rewi ka président amen UFDG. Nous avons passé chez notre président de l'UFDG. Min woni ɗon seeɗa. Nous sommes restés là-bas un peu. Min ari haa, min continue ɗon, min ari haa ka terrasse. Nous avons continué là-bas, nous sommes venus jusqu'au niveau du terrasse. Min ari, min woni ɗon seeɗa. Nous sommes restés un peu. Tawi woɓɓe no darori becce station on, jamaa goo. Il y avait une foule à la station. Woɓɓe no darori hikko Madina on seeɗa. D'autres aussi étaient regroupés un peu vers Madina. On tuma, colonel Thiegboro aroyi ɗon. Après ça, colonel Thiegboro est venu. Ɓay o ari. Quand il est arrivé, o inni, "A, iwee ɗoo." Il a dit, "Hey, quittez ici." Meeting alaa. Il n'y a pas de meeting. Hootee. Rentrez. Kono kanko e jamaa on ɓe faamondiraali. Mais il s'est pas entendu avec la foule. On tuma na ferondiraa seeɗa. Donc, il y a eu des jets là-bas. Gaz ɓe feri. Ils ont jeté les gaz. On tuma na men lanci. On s'est dispersé. Mi yilti kadi fahin. So, on s'est retourné encore. Min mi aroyi haa fewndo ka Alhaji en ga, UFDG. Moi, je suis venu vers chez Elhadj là-bas, UFDG. Mi wonoyi ɗon kadi seeɗa. Nous sommes restés là-bas encore un peu. On tuma na non fulwel ngel ari arde. Maintenant, il y a une grande foule qui est venue. Ari non dongal yimɓe. Mais maintenant, c'était une foule. Beaucoup de personnes. On tuma na min continue. En ce moment, on a continué. Min yaha ka terrasse. Nous sommes venus jusqu'à la terrasse. Min tawi sukaaɓe no dari. On a vu les jeunes qui étaient arrêtés là-bas. Ɓe waɗi ni bololi, ɓe jogondiri juuɗe ɗen. Ils tenaient les mains comme ça. Ɓe kan, ɓe groupe kan woniri ga no jogori juuɗe ɗen. D'autres groupes aussi tenaient les mains comme ça. Ila ka terrasse haa ka dambugal porta njano. Jusqu'au niveau de la grande porte. Si ari ɗa jogii baapu. Si vous trouvez, même si vous avez des feuilles, ɓe no ya walli. Non, déposez. Fop men naati. Nous tous, nous sommes rentrés. Mi naati, men jooɗori ka tribune. Nous sommes rentrés, j'ai pris place à la tribune. Min jooɗi ɗon haa vers 10 heures et quelques. Nous sommes restés là-bas jusqu'au, dans les environs de 10 heures et quelques. Après, président Jean-Marie aroyi. Président Jean-Marie est venu. Ɓaawo ari. Quand il est arrivé, jamaa o immi accueilli mo moƴƴa. La foule l'a bien accueilli. Bon, o jooɗi. Il a pris place. Ɓaawo o jooɗike. Quand il a pris place, quelque temps, woni seeɗa. Quelque temps après, ɓe ferori gaz hella ka Sahara. Ils ont jeté les gaz vers les Sahara. Bon, jamaa on wonɓe en ka Sahara. Ceux qui étaient vers Sahara. Dow jippi. En haut là-bas, ils sont descendus. Wonde kadi ferra iwrunde ka autoroute. Un autre gaz a été jeté vers l'autoroute. Iwrunde ton ari yani ka terrain kadi. Qui est venu tomber au terrain aussi. On tuma na ko woni kon ka tribune ba. En ce moment, ceux qui sont dans les tribunes, woni kon Sahara ba. Ceux qui étaient dans les Sahara, fop on tuma na jippi ka gazonji ley. Et tous, ils se sont retrouvés sur les gazons en bas là-bas. Bon, fayda tigi tigi panique on waɗi. Yimɓe ɓen jiiɓi. Il y a eu panique. Tawi hannde kadi mo bee maapi tigi tigi konto yaltirta. En ce moment, tout le monde se demandait où sortir. Bon, min mi dogi, mi ardi fewndo ka grand portail wal. J'ai couru, je suis venu vers la grande porte. Vers terrasse on ga. Vers terrasse. Argol an ɗon. À mon arrivée là-bas, yaltugol an ƴettaali, yahaali waɗa e ɗa. Pour sortir, je n'ai pas fait comme ici là-bas. Mi fotti e groupe béret rouge. Je me suis rencontré avec un groupe de bérets rouges. Hiɓe fellira no ɓe waawiri. Ils tiraient comme ils peuvent. Hiɓe fellirde no ɓe waawiri. Mais ils tiraient comme ils peuvent. Bon, mi ndaari mi tawi si mi yaari hikko ka ñaamo an ga. Si je dis, je vais aller vers droite là-bas, ɓe fellay lan. On allait me tirer. Ndaari mi tawi si mi yaari kadi hella ñaamo. Si je vais vers la droit aussi, ɗon kadi ɓe fellay lan. Là aussi, ils vont me tirer. Toujours mi ƴuuwi. Kono kadi yimɓe buy no yeeso an. Je me suis accroupi, mais il y avait beaucoup de personnes devant moi. Mais wonɓe yeeso fof buy ɓe felli. Mais ceux qui étaient devant, ils avaient tiré sur plusieurs personnes. Mi tourniti kadi. Je fais le tour encore. Min kadi mi yilto ka nder stade. De rentrer vers le stade. Mi ari haa ka grand portail wal kadi. Je suis venu jusqu'au niveau de la grande porte. Tawi foule moolanaaɗo kadi no iwde nder gaz on no sonji. Donc, il y a une grande foule qui quittait les gazons aussi, qui était beaucoup acculée. Bon, menen kadi yimɓe ɓen ko béret ɓe woni kon fellude. Menen kadi, meɗen dogude naata fayin ka terrain kadi. Nous aussi, pourchassés par les bérets rouges, on courait pour entrer dans le terrain. Min ɗon tigi tigi, min ñoƴƴondiri. Donc, on s'est bousculé là-bas. Min ko ɗon koyngal ngal heli. Moi, c'est là-bas où j'ai fracturé mon pied. Si tawi non ɓe yawni, miɗo waawi hollude ɓe ɗo. Si le président accepte, je voulais montrer ça. Dow nokkeeli ɗiɗi. En haut. Dow e ley. Deux parties. En haut et en bas ici. Hino ɗo oya. Voilà en bas. Hino ɗo oya. Voilà de l'autre côté en haut. Jande e koyɗe, ƴi'e ɗen ɗiɗi non helno. Donc les deux os là se sont brisés. Ok, mi waali ɗon hannde kadi. Je suis couché là-bas. Tawi hannde kadi mi waawata. Il se trouvait que je ne pouvais pas rien maintenant. Kono ka mi yani ɗon, Mais là où je suis tombé, miɗo ñoƴƴiti junngo an nano ngon, miɗo waali hoore maggo. Ouais, j'étais sur la main droite comme ça là, j'ai appuyé la main. Bon, junngo an ñaamo ngon, ngon ɗo no fonti. Donc, la main droite était étalée comme ça. Goɗɗo kadi, debbo goo kadi aroyano e hoore an ɗon. Donc, une femme aussi est venue tomber sur moi. On ɗon non ko mayɗo. Mais celle-là, elle était morte. Debbo tiiɗuɗo. Une grande dame, une grosse dame. Bon, mi waali ɗon non, donc jooni miɗo fesude ley ton. Donc, je suis couché là-bas, moi je pleurais en bas là-bas. Miɗo innude, "Wallee lan, wallee lan, wallee lan." Je disais, "Aidez-moi, aidez-moi, aidez-moi." Bon, E, wa ɲaamawɗoojo go'o, on aroyi ko mi woni kon townde hoore an nden ni, wallee lan, wallee lan. Donc, une personne est venue, une personne âgée, et il a dit, ah, il a vu comment je remuais ma tête. Après, o puusiri ni debbo on. Il a poussé un peu la femme comme ça. O nangi lan ngoo junngo ɲaamo ɗoo. Il a pris la main droite ici. O pooɗi. Il a tiré. O pooɗi. Il a tiré. Haa mi sorti seeɗa. Donc, je suis un peu ressorti. On tuma na mi heɓi non no mi waylo, mi wayliti, mi heɓi no mi ajjora. J'ai tourné la main maintenant, je me suis mis sur le dos. On tuma non heɓi no mi foofira, no mi faalira non. C'est en ce moment que j'ai pu respirer bien. Bon, ɓaawo mi foofi ɗon, mi waalike ɗon seeɗa. Quand j'ai respiré là-bas, je suis couché là-bas un peu. Hakkille an ɗen arti. Et les facultés sont revenues. Toujours mo pooɗude. Mais en ce moment, tout ça là, il me tirait. Bon, béret rouge goo haynoyi ka o pooɗete lan non. Un béret rouge l'a vu là où il me tirait comme ça. Bon, on ari e makko. Lui, il est venu en lui. Mi nani hito loowande. J'ai entendu le coup de fusil. Mi anndaa si ko on o felli, ɓaa béret rouge ton arti e makko, acciti lan o dogi. Ah, dès que le béret rouge est venu, il m'a lâché, il a pris la fuite. Mi anndaano si ko kanko ɗon o felli, maa si ko goɗɗo goo o felli. J'ai entendu le son de tir. Je ne sais pas si c'est lui qui l'a tiré sur lui ou si c'est une autre personne. Bon, on tuma na, mi immi, o ari e an. Je me suis réveillé, il est venu envers moi. On tuma na, mi immi, mi daasori ɓawre ɓawre ni. Donc moi aussi, je me suis venu, je me suis tiré sur le dos comme ça, là. O inni fous le camp. Il dit, fous le camp. On tuma na o ƴetti koyngal makko ngal, o ami ɗo ɓattere nden no ɗo, e ngal koyngal ɲaama nan ɗo kadi. Il a envoyé un pied, il a envoyé son pied sur mon pied droit ici. On tuma na mi genni, chef, pardon. J'ai dit comme ça, chef, pardon. Toni finkan min kadi o luubi lan ɗo, ɗum ɗo kadi ɓatta nden no. Il a envoyé les crosses de fusil ici, il y a les traces ici aussi, il m'a donné un coup là-bas aussi. On tuma na hakkille an ɗen boni few. Donc c'est en ce moment j'ai perdu connaissance. Tawi hannde kadi ko fuununu tun mi woni yi'ude. Mais je ne voyais pas maintenant. On tuma na mi waali ɗon. Je me suis couché là-bas. Mi waali ɗon haa on tuma na hakkille an ɗen no waɗde haa ara. Bon, je suis resté là-bas, mais l'esprit n'y était plus là. On tuma na, ɓaa mi waalike ɗon haa fewndo Croix Rouge ari. Donc, je suis resté là-bas jusqu'au moment où les Croix Rouges sont venus. Fewndo ɓe mooɓitata fureeji ɗin. Au moment où ils réunissaient les corps. Ɓaa kan waali ɗon tawi dongal furee no ɗon. Parce que là où j'étais couché, c'était plusieurs corps qui étaient là. On tuma na Croix Rouge goo aroyi. En ce moment, un membre de la Croix-Rouge est venu. O aroyi. Il est venu. O ndaari. Il a regardé. On tuma na o feƴƴi taw seeɗa. Il est parti, il est passé un peu d'abord. Bon, o artoyi kadi. Il est revenu encore. O towniri, o liiƴiri lan ni. Il m'a tourné comme ça là. On tuma na o noddi ɗimmooɓe makko ɓen. Il a appelé ses amis. O inni, "E, are, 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 ƴetten oɗo, oɗo maayaali." Donc, venez, venez, on va prendre ce dernier. Lui n'est pas mort. On tuma na ɓe ƴetti lan. En ce moment, on m'a pris. Ɓe yaltini ɓe tumboy ka ambulance. On m'a envoyé dans l'ambulance. Ɓe naɓimmi Donka. On m'a envoyé à Donka. Bon, ɓaa ɓe naɓi lan Donka. Quand on m'a envoyé à Donka, à l'urgence, mi waali ɗon. Je suis couché là-bas. On tuma na, docteurjo mo mi atti on hawrondirde e mum. Et un docteur que je connais là-bas est venu. Ko non, mi annda, mo mi atti on hawrondirde e mum. Le premier docteur à qui j'avais... Docteur Kaba. Docteur Kaba. Ɓaleejo tiiɗɗo. C'est de teint noir, mais costaud. On tuma na mi waali ɗon seeɗa. Je suis resté là-bas un peu. On tuma na ɓe aroy o ndaari. Il est venu regarder. Tawi on tuma na barmi ga, kañum na e koyngal ɗo. Je suis blessé ici et le pied ici. On tuma na ɓe waɗi lekki. Ils m'ont appliqué. O ndaari koyngal ngal, o tawi koyngal ngal ɗo kadi heli. Il a regardé le pied, il a trouvé que ça aussi c'est fracturé. On tuma na ɓe waɗi carton. Ils ont mis un carton. Haa ga, jusque-là. Ɓe tiiri, ɓe haɓɓi haa teeŋi. Ils ont tiré, ils ont attaché. Voilà, on tuma na ɓe ƴawnimmi dow. Ils m'ont fait monter en haut. Mi yejjitii ɗo kadi huunde wootere. J'ai oublié quelque chose. Bon, ko mi waalinoo kadi ka mi pooɗaaɗa. Là où j'étais couché, là où on m'a tiré, là où j'étais couché là. Voilà, ɓeya, goɗɗo goo arno waylitimmi. Il y a quelqu'un qui est venu me pousser comme ça. On tuma na ƴetti téléphone on. Ah, il a pris le téléphone. Kañum manna e 12 000 hari no ka jiifa. Plus 12 000 qui étaient en poche. O ƴetti ɗi o yahi. Il a pris ça, il est parti. Ɓaawo o ƴetti ɗi o yahi. Quand il a pris ça, il est parti. On tuma na famille on noddoyi ka numéro téléphone. La famille a appelé au numéro, au téléphone. O inni, "Ah, oɗo maayi." Il a dit, "Ah, ce dernier est mort." Bon, wo so on tuma na mi naɓanay, mi junnay on téléphone on, miɗo Hamdallaay. Donc, je vais vous remettre le téléphone, je suis à Hamdallaye. Bon, ɓaa ɗum ɗon feƴƴi, mi arta ka Donka ga. Maintenant, revenons à Donka. Bon, ɓaa ɓe on tuma ɓe itti lan ɓe yowi dow. Quand on m'a envoyé là-bas, on m'a fait monter en haut. Voilà, mi woni ɗon haa tawi muusendi no sonjude lan trop. Je suis resté là-bas, mais la douleur était extrême maintenant. Ko mi woni kon sonkude, ko mi woni kon fesude fayda alaa jaɓude won ɓen ton waalo. Ouais, les cris que je faisais, les gens étaient dérangés là-bas. On tuma na ɓe aroy ɓe pikimmi. Ils ont venu, mais ils m'ont injecté. Ɓaa woni ɗon seeɗa. Quand ça restait un peu, mi ɗaani. Je me suis endormi. Ɗaani ɗon finoyde o, on tuma na e vers 19 heures. Je me suis réveillé que vers 19 heures. On tuma na tawi debbo go'o clientjo an yeeyoowo Centre Kaba. Une cliente qui vend à Centre Kaba, une de mes clientes. Ah, debbo an, e clientjo an. Une cliente à moi. On aroy jindi ton haa o aroy tawi miɗo waali. Elle est venue là-bas jusqu'elle a trouvé me là-bas, j'étais couché. Tawi mo naɓi ton nawndo. Il avait envoyé un malade. O ari, o yurni, o yurni, o annditimmi. Il a regardé, il a regardé, il m'a reconnu. Wonni, "E, an kadi ɓe hawri e ma?" Eh, ah, toi aussi, ils sont arrivés sur toi? Min ni, Oui, oui, oui. Wonni, "Famille on non anndi?" Mais est-ce que ta famille est au courant? Min ni, "Ah, famille on, ah, ɓe nani mi hawraama e mum, kono ɓe anndaa si miɗo wuuri maa si maayi." La famille a su que j'ai eu des problèmes, quelque chose m'est arrivé, mais ils ne savent pas si je suis vivant ou mort. O inni, "Ko hombo non jogiɗaa ni, mannditiɗaa numéro mum?" Mais tu retiens le numéro de qui? On tuma na mi wolani mo numéro ɓeyngu an on. Je lui ai dit le numéro de ma femme. On tuma na o noddi. Il a appelé. On tuma na mi anndini ɓe tigi tigi, mi maayaali, mi e ɓeyngu an men yewti. Donc, j'ai parlé avec ma femme pour faire savoir à la famille que je ne suis pas mort. Ok. Men waali ɗon nden ñande. Nous avons passé la nuit là-bas. Woni haa bimbi ɓe dawi arde. Le matin, famille on, la famille ari bimbi. Est venue le matin. On tuma na ɓe ari ɓe tawi way ko siri miɗo waali to mi maayaali. Ouais, ils sont venus sur, ils ont trouvé que je suis alité. Ok. Mi woni ɗon. Je suis resté là-bas. E ñande troisième jour. Au troisième jour, président Dadis aroy. Le président Dadis est venu. O aroy. Quand il est arrivé, o ndaari, o jindi ka laptaanji ton fow. Il a sillonné l'hôpital. Ka o hewto tawi goɗɗo no waali o. Partout où il vient, où quelqu'un est couché. O inna on ti muñu. On est, o wi lan ɗum. Oui, il m'a dit ça, pardonnez. Ah, ɓe feƴƴi. Il est passé. Men ñalliti ɗon nden ñande. Nous avons fait la journée là-bas aussi. Bon, bimbiti mum. Le lendemain, woɓɓe goo e ko woltee kon to menen waali ɓen. Quelque, hein? Menen waali ɓen ton. Nous qui étions alités là-bas. Ɓe inni men, ah, ɓe nani wo Dadis inni arana e men to woni. Qu'ils ont appris que Dadis a dit, il va nous venir chercher là-bas. Wo menen ɓurɓe en tampude. Nous qui souffrons beaucoup. Naɓa men, mi anndaa si ko clinique Pasteur. Ils ont envoyé, je ne sais pas si c'est clinique Pasteur. Tigi tigi men huli. En ce moment, on a eu peur. Ah, men huli hannde kadi. Quand cette peur est arrivée à nous, Famille, min famille on walle lan fii Alla mi yalta ga. Il dit à la famille, eh, aidez-moi à cause de Dieu, je vais sortir ici. On tuma na ɓe ƴetti lan ɓe, men yalti. Et nous sommes sortis. On tuma na ɓaa mi yaari, ɓe inni wo hiɓe anndi ka haɓɓoowo woni. Ils ont dit qu'ils connaissent quelqu'un, tradipraticien qui attache les pieds. Afia. Afia. Ɓe ƴetti mi, ɓe naɓiri mi Afia. Ils m'ont envoyé à Afia. Men yahi ɗon. Nous sommes partis là-bas. Ɓe ya ndaari koyngal ngal. Et ils ont regardé le pied. Ɓe inni ɓe waaway ñawndude. Il dit qu'ils peuvent traiter. On tuma na ɓe waɗi ko ɓe watta kon, ɓe waɗi leɗɗe, ɓe haɓɓi. Et ce qu'ils font, ils ont fait ça, ils ont mis des bois, ils ont attaché. Ɓe haɓɓi, mi wondi e mun ɗon. Je suis resté avec. Mi wondi e mun ɗon seeɗa. Je suis resté un peu avec ça. Docteurjo, siɗɗo amen no ɗon. Un docteur et un parent à nous. O inni he, wota on jooɗude e ngal koyngal o ɗo haa ngal bona ɗo. Et faut pas qu'on laisse avec le pied de ce dernier jusqu'à ce que le pied se détériore ici. Ƴette o naɓa mo ka laptaani. Prenez-le, on l'envoie à l'hôpital. On tuma na parti UFDG on. En ce moment, le parti UFDG. On tuma na ɓe waɗi lettre, ɓe naɓi mi Mère Enfant. Bon, fait la lettre, ils m'ont envoyé à Mère Enfant. Ɓaa men yahi men woni Mère Enfant. Quand nous sommes arrivés à la clinique Mère Enfant, ɓe mahi taw. Ils ont badigeonné d'abord. Ɓaa ɓe mahi. Quand ils ont badigeonné, mi wondi e mun ɗon 3 mois. Je suis resté avec 3 mois. Mi waɗiti kadi radio. Ils ont fait la radio. Tawi no woniri, no woniri non. Et c'était intact, c'est comme si ça a été. Tawi sansaali. Ça n'a pas changé. Ok. Ɓe mahi nden ñande. Ils ont plâtré ce jour-là aussi. On tuma na docteur Ali. Donc, docteur Ali. O inni jooni accee mi yeeto docteur Sidibé. Attends, je vais dire à docteur Sidibé. O ara o ndaara ngal koyngal. Qu'il vienne regarder ce pied. On tuma na docteur Sidibé, ɓe haalani, ɓe waɗi contact, docteur Sidibé aroyi. Ils ont fait contact, docteur Sidibé est venu. O aroyi o ndaari koyngal ngal. Il a regardé le pied. O inni o waaway ngal ñawndude. Il dit qu'il peut traiter. Kono ma ngal opéré. Il faut que le pied soit opéré. Bon, on tuma na. Ɓe opéri. En ce moment, ça a été opéré. Ɓe waɗi ɗen janɗe ɗo. Ah, ils ont mis le métal là, le fer là. Ok. Mi wondi e mun, ɓe inni lan jooni janɗe ɗe, mi wonda e majje un an. Je suis resté avec ça une année. Mi wondi e mun ɗon un an, on tuma, e un an. Un an. On tuma na ko leɗɗe mi woni yaarude. En ce moment, je me déplaçais avec les béquilles en bois. Bon. Mi wondi e ɗun ɗon haa. Je suis resté avec ça. Mi artoyi kadi ka laptaani fahin. Je suis revenu à l'hôpital encore. Ɓaa mi artoyi. Quand je suis revenu, date on timmi. Hein, comme la date est revenue, la date est arrivée. Kono toujours hara kadi souvent miɗo ka laptaani ton. Mais souvent j'étais à l'hôpital aussi. Bon, ɓaa date on timmi. Quand la date est arrivée, on tuma na ɓe wallimmi kadi. Ils m'ont aidé aussi. On tuma na opéra. Encore, ça a été opéré encore. Ah, on tuma na janɗe ɗen itta. Ils ont enlevé le fer. Ah, on tuma na kañum e Madame Asmaou. Mais allez, Madame Asmaou. Ɗon ɓe fof ɓe walliti lan ka ittugol janɗe ɗen. Et tous m'ont aidé à extraire le fer. Kañum e docteur Sidibé. Avec docteur Sidibé. Kamɓe ɗo walliti lan janɗe ɗen itta. C'est eux qui m'ont aidé à ce qu'on a. Haray miɗo weltanii ɓe, Allah yoɓ ɓe. Je les remercie, je remercie Dieu. Jooni, tigi tigi. Yo mi aru haa ɗon taw. Bon, je vais m'arrêter là-bas d'abord. Ministère public, des questions ? Merci, Monsieur le Président. Monsieur Mohamed Salou. Naam. Nous prions de compassion, hein. Merci. Ouais, de courage. Merci. Je voudrais savoir, vous avez quitté votre domicile à quelle heure pour le stade ? O l'heure hombo ɓurɗon ka mon yahugol stade? Ka stade ko wano ka suudu. Ɗun ɗon ko bimbi mi iwi, no bimbi la wano e 8 heures mi iwi ka suudu. Bon, très tôt, environ 8 heures. 8 heures. Ah. En cours de route, est-ce que vous aviez constaté des dispositifs avant d'arriver au stade ? Ɗo yon hewtude ka stade. Ka laawol on yiino soori. Ka laawol mi arno e Bellevue. Min tawn Bellevue. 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 Min tawn ɗon police moƴƴa Bellevue. On a trouvé beaucoup de policiers là-bas. Seulement les policiers, il n'y avait pas de gendarmes ou des militaires, des bérets rouges ? Ah, min ko police mi, gendarmerie alaa, béret rouge. Ah, min ko police mi tawi ɗon. Tawi gendarme ɓe jooɗotooɓe ɓen fewndo ka case ɓen ɗon no ɗon goy. Donc, les gendarmes qui s'asseyent vers Non, béret rouge. Les bérets rouges. Wontiraaɓe ɓen ka anndi ka case ɗon hari béret rouge ɓe iwata ɗon. Bon, vous savez, à la case là-bas, il y avait les bérets rouges ne quittaient pas là-bas. Ɓen ɗon hari no ɗon. Et ils étaient là-bas. Les bérets rouges étaient là-bas. Ah. Ils étaient là-bas habituellement ou bien c'est pour les besoins de la cause ils étaient déployés ? Non. O woowi ɓen hari no ton. Ɓen ɗon hari ɓe iwata ɗon. Ɓen ɗon hari ɓe ɗon tun. Non, eux ne quittent pas, ils sont toujours là-bas, à la case. Dans votre parcours, est-ce que ils vous ont offensé avant, juste avant d'arriver au stade ? Enen ko aroton kon, est-ce que soori ɓe sakkuno on ɗo yon hewtude? Ko Bellevue tun mettani men feƴƴude. C'est Bellevue qu'on a eu des difficultés pour passer. Kono men feƴƴuno. Mais là aussi on a passé. Il y a eu des victimes au niveau de la Bellevue. Woɓɓe hawrano e mon Bellevue. Ah, ɗon on min on ɓaanayi mum fen, min goɗɗo hawrano lan e Bellevue. Kono ton tawi feƴƴugol ngol ɗo no metti. Parce que côté police on ɗon, hella yaarugol ngal ka banque ɗa, ɗon hiɓe wayi ɗon wa ndiyan. Hari hiɓe heewi ɗon tew. Donc, moi, si je dis ça, non. Mais il y a eu des difficultés parce que ce côté, les bretelles qui vont vers la banque là-bas, et ils étaient nombreux là-bas. Et est-ce que vous avez constaté la présence de quelqu'un dans ce dispositif que vous connaissiez avant ? Ene, ɓen sooriiɓe wonnooɓe ton, on yiino goɗɗo goo mo annduno ɗon? Ɓaana mi tooñataa, mi yaari. Bon, pour ne pas accuser, non, hein. Vous êtes arrivé à l'esplanade à quelle heure ? Ko l'heure on mo hewtuɗon ka stade? Ka stade? Ɓaa men ari ɗon bimbi. Quand nous sommes venus là-bas le matin, Colonel Thiegboro inni men naatataa. Colonel Thiegboro a dit qu'on ne rentre pas. Men yiltitino. On s'est retourné. Men wontono ɗon haa tigi tigi hari fayda ɓattike wano 10 heures fayda, ma 10 heures tun fayda, ma 9 heures et quelques. On s'est retourné là-bas, presque il était proche de 10 heures ou 9 heures et quelques. Parce que min miɗo sikkude doyɗe hari nde ñande e manifestation hari firtaama few. Pour moi, la manifestation était même rejetée maintenant là, parce qu'on s'est retourné là-bas. Colonel Thiegboro, il vous a trouvé là-bas ou bien c'est vous qui l'avez trouvé? Enen Colonel Thiegboro tawi on ɗon, ko onon tawi on ɗon? Bimbi on. Le matin. Bimbi on. Bimbi on ko ɗon men tawi mo. Bimbi on. Le matin, c'est là-bas on l'a trouvé. Vous l'avez trouvé, vous? On tawi mo ton. Ko ɗon men tawi mo bimbi. Oui, on l'a trouvé là-bas. 8 heures on, 8 heures et quelques. 8 heures et quelques, on l'a trouvé là-bas. Il était seul ou il était avec ses hommes? Hari mo wondi dey e ɗuma, hari mo wondi dey e ɓe waɗuɓe body hoy. Ah, il était toujours avec ceux qui ont porté les bodys là. Il était en tenue militaire ou il était en civil? Enen ko tonke civil ka ko tenue ka ko waɗ. Himo waɗi tenue, waɗi béret vert. Avec béret vert. Je sais que vous avez suivi ces débats ici depuis à l'entame. Vous l'avez suivi ici, il dit qu'il était venu très tôt le matin, mais il était en tenue, il était en civil. Et il était en compagnie seulement avec son garde-corps. O si tawi on Qu'est-ce que vous en dites? Si tawi ɗon ndaarde ñaawoore nden ɗo, jiɓa ɗum fuɗɗi ɗo, o mo arno bimbi law. Kono kanko hari o ɓornanooki tenue, o wondaano kadi e soori ɓen, kanko e garde-corps makko on tun. Ɗon mi jaɓaali. Ah, ça, je n'accepte pas ça. Ça, je ne suis pas d'accord. Colonel Thiegboro. Colonel Thiegboro. Kanko tun o yaata. Et lui ne va pas seul, lui. Donc vous confirmez que vous l'avez trouvé à l'esplanade et il était en compagnie de ses hommes. A qirritike an tawno mo ɗon, ko tawi mo wondi e yimɓe makko ɓen. Few. Oui, oui. Ɗum ɗon himo ɗo. Mais là, il est là, hein. Qu'est-ce que vous avez constaté dans ses agissements contre la foule? Kon ɗum yirnoɗon mo ɗon alhaali makko, kañum, kanko e jamaa on, kon ɗum wonno waɗde? Kanko e jamaa on ɓe faamodiraali. O jamaa on inni naati ka stade, kanko inni ɓe naatataa. Il y avait un désaccord entre lui et la foule. La foule disait de rentrer, il dit, non, vous ne rentrez pas. Il n'a pas tenu de propos en votre présence? Wala, hay huunde o wowlaali e tawnde mum. Ko mi nani kon no himo wi'a, min mi ardaa ɗo fii tooñugol goɗɗo. Ko yiltee, yiltee on naatataa ɗo. Retournez-vous, vous ne rentrez pas ici. Ko ɗum mi nani himo wowla. C'est ce que j'ai entendu, il disait. On naatataa ga, yiltee, retournez-vous. Retournez-vous, vous ne rentrez pas ici. Ko ɗum mi nani himo wowla. C'est ce que j'ai entendu. Vous avez dit, vous venez de dire tout à l'heure que c'est en ce moment les premiers jets de gaz ont commencé. Est-ce que, est-ce que ce sont ces éléments qui ont commencé à faire des jets de gaz? Est-ce que ko yimɓe makko ɓen arti ferude gaz? On tuma ɓa o wowli ka haala ɗa, jamaa on inni kañum naatay. Ko on tuma ɓe felli gaz on. Quand il a dit ça, non, vous ne rentrez pas, la foule a dit non, qui rentre, c'est en ce moment qu'ils ont commencé à faire les premiers jets. Ce sont ces hommes qui ont jeté les gaz contre vous. Ko yimɓe makko ɓen felli gaz. Yimɓe makko ɓen felli gaz. Na kanko dey. C'est pas lui, hein, mais ko yimɓe makko ɓen felli gaz on. Ce sont ces gens, c'est pas lui, c'est pas lui Thiegboro. On tuma jamaa on lanci. Après, la foule s'est dispersée. Je sais que c'est pas lui. Je voudrais savoir si c'est les hommes qui étaient en sa compagnie qui ont jeté les gaz. Ko kanko mo anndi na kanko o, si tawi ɓe humpa, si tawi ko ɓen yimɓe ɓe wonduno ɓen feri gaz. Waɗu ɓen body ɓale. Oui, ceux qui portaient les bodys noirs là. Ko ɓen felli gaz on. C'est eux qui ont jeté les gaz. Alors, vous avez pris, après ce jet de gaz, vous avez replié pour aller sur Cellou Dalein. Après, vous êtes revenu au stade, n'est-ce pas? Oui. Yawɗon ka Alhaji Sellu. Won ɗon seeɗa. Mi wonoy ton, mi wonoy ton taw haa si men artoy. Je suis resté là-bas un peu avant de revenir. On tuman, fewndo, on tuman na ɗon. Oui. Hari Alhaji en kamɓe ɓe yalti, mi anndaa si ko ka Sidiya ɓe ari, maa si ko honto. Il se trouvait que lui, il était sorti, on ne sait pas, il est parti où, quoi. Alors, vous avez eu accès au stade? On naatuno ka stade. Min? Si mi naatuno. Si je suis rentré. Oui. Mi naati. Je suis rentré. Alors, à quel moment précis les mouvements ont commencé au stade? Ene o ko l'heure hombo mouvement ji ɗin fuɗɗi? Mouvement on tigi, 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 ko fuɗɗi ka stade. Wowluɗo goonga mo wowlaali. Celui qui dit la vérité, ko 10 heures et quelques. C'est à 10 heures et quelques. Fin on fellugol ngol tigi tigi ko 11 heures. Les tirs, vrai, vrai, ont commencé à 11 heures. Quels sont les corps que vous avez remarqués Enen. dans l'enceinte du stade ? Honɗun e soori taskunoɗon ton onon? Ko mi, min nder ton on. Dedans. Les policiers, les gendarmes. Nder ton on. Dedans. Premier on fof, min mi aali wattiɗo tenue. Nder premier on fof. Pour la première fois, quand je suis rentré là-bas, je n'avais pas vu quelqu'un qui portait les tenues. Mais ko ka sakkitorɗo o fin o waɗi. Quand il y a eu des tirs. Jima on wuru, woni wuru, wuru, joni on tumana non, on tumana ka fin fof naatuno, on tumana hari ka fin. Hari a yi'ay police, a yi'ay gendarme. À la fin, vous voyez la police, vous voyez la gendarme, tout, la gendarmerie. Ka fin. À la fin. Fof naatuno. Tout le monde est rentré. Quels sont ceux qui ont tiré sur les citoyens ? Ko homɓe felluno? Fellugol ngol ko mi yi'i kon, ko mi yi'i kon no fella, ko béret rouge. Tirer. Ce que j'ai vu en train de tirer, c'est les bérets rouges. Dans ce groupe, avez-vous remarqué la présence de quelqu'un que vous connaissiez avant ? On yi'ino goɗɗo mo annduɗon dans ce groupe de bérets rouges ? Ɓen ɗon Bérets rouges ɓe. Ɓen ɗon on tigi tigi. Mi ardaa ɗo fittongol. Mi alɗo mo mi anndi. Tigi tigi. Pour dire vérité, ceux-là, parmi ceux-là, moi, je n'ai pas remarqué quelqu'un que je connais. Vous avez vu des femmes, est-ce que vous avez vu les femmes qui se faisaient traîner pour être violées ? Voilà. Ko si tawi on yi'ino rewɓe ɓe yanuno e mum ɓe viola. Jiwo go'o arno fewndo ka dambugal ka mi waali ɗon. Une fille est venue vers la porte là où j'étais couché. Béret rouge jo. Un béret rouge. Nanguno mo ɗon, seeki mo ɗon, lince ɗen o dariri no tagira jiwo. Le béret rouge l'a déchiré ses habits. Il l'a mis nu comme elle est venue. On tuma na nangi mo ɗo sukundun. Il a pris ses cheveux ici. Ɓe yahi seeɗa. Ils sont partis un peu. On tuma na jiwo no gerde ni. La fille se battait comme ça. On tuma na o nangiri ni e sukundu jiwo on. Il a pris les cheveux comme ça. O liiƴiri ni. Il a, O waɗi on ti, o luubi mo ɗo. Il a donné un coup ici. On tuma na jiwo on hande kadi ɗaati. Bon, la fille était devenue O pooɗi. Il a traîné. Ko ɗon mi, ka mi waali ɗon, mi hayni ɓe haa ɓe muuti. Bon, je l'ai vu là-bas, là où j'étais couché, il est parti jusqu'à il a disparu. Donc il a traîné à une destination que vous ignorez. O daasi mo ko naɓi mo. Ɗon o daasi mo, o haɓani few. Il a traîné là-bas, il est parti de tout. Est-ce que vous avez vu également dans l'enceinte du stade des personnes qui détenaient des couteaux, des poignards, qui étaient habillées en civil ? Wo si tawi on yi'ino yimɓe joginooɓe laɗɗe ɗon, ono hari ɓe ɓorni civil. Non, mi yi'aali. Non, je n'ai pas vu. Alors, précisément, vous concernant, cette fracture au niveau de votre pied, et cette fracture est due à quoi ? Onon tigi. Par bousculade ou bien on vous a administré des coups violents ? Ene. Tundaaje ɗen ko heli kon. Ko heli kon. Wo si tawi ko honɗum woni ɗum ɗon, ko koyngal on ka, koyngal ngal heli ɗon. Là où c'est fracturé. Anndi men, mi yi'i ko ɓe woni kon gerde ɓaawo ga, ko ɓen kon felde yimɓe ɓen. Quand nous avons remarqué, nous avons constaté ceux qui font derrière, ils tiraient sur les gens. Bon, men ari haa ka dammugal, tawi fulwin kadi wongel ngel e iwde nder, ɗumannotaako, goɗɗo waawataa feƴƴude. Donc, il y a une autre foule qui venait, personne ne pouvait passer là-bas. Gaz on kadi no arde e jamaa on. Là, ils jetaient les gaz sur la foule aussi. Ɓe fellaa lan few, min ko ɗon mi yani. On m'a pas tiré, c'est là-bas où moi je suis tombé. Ko ɗon koyngal ngal heli. C'est là-bas où je me suis fracturé le pied. Ɗon mi ñoƴƴano ɗon kadi, mi ñoƴƴano ɗon haa mi jiɓi ɗo. Ouais, on m'a tellement pincé là-bas, jusque là, ici, j'ai eu des coups. Vous confirmez que quand vous êtes évanoui, pendant que vous étiez couché, il y avait des corps qui étaient sur vous ? Fenndo faɗɗano ɗon, ka yanno ɗon ɗon, o wari fureeji. Ka mi yani, ka mi yani ɗon. Là où je suis tombé. Wallahi. Je jure. Tolle fure harino ɗon. C'était beaucoup de corps qui étaient là-bas. Ɗum e paɗe koro. Ça là, avec les chaussures, il y en avait. Il a fallu l'intervention d'une personne pour vous tirer et il a su que vous étiez vivant. Ko ɗum goɗɗo goo woni ko faaɓi on ɗon, pooɗi on ɗon, pooɗi lan. O tawi onon on maayaali taw. Ka o pooɗi lan ɗon, anndi hari miɗo hippi. Donc, vous savez, j'étais sur le dos comme ça, là où il m'a tiré. Ɓaawo tiiri lan ɗon, mi heɓi no mi way, mi heɓi no mi ajjora goy. Ko ɓaawo mi ajjike ɗon, mi heɓi no mi foofira normal. Donc, quand il m'a tiré, que je suis venu sur le dos, maintenant j'ai eu la respiration. Ɓe kadi ari pooɗi lan ɗon non. Donc, les autres sont venus aussi me tirer là-bas. La Croix-Rouge vous a sauvé. Alors, arrivé à l'hôpital, donc, Quel temps s'est écoulé pour que vous bénéficiez des soins ? Le même jour ou le lendemain ? Giɓa naatuɗon e artugol Donka e ƴettugol on ñawnda on, waɗuno wono saa'i jel ko nde ñande ka ko bimbi nde ñande ɓe ñawndi on? Ñawndugol lan Donka ka. Donka, naam. Donka ɓaa mi hewti nden ñande ɓe Croix-Rouge jippini lan ka urgence. Ko ɗon barmeeji ɗin ɓe waɗi lekki. Quand la Croix-Rouge m'a débarqué, les plaies là, c'est en ce moment ils ont appliqué les produits sur les plaies. Bon, koyngal ngal. Le pied. Ɗum ɗon ko docteur ɓen ko cartonji waɗi ley ga. Les docteurs, ils ont mis des cartons ici. Ɓe waɗi cartonji haa fewndo ɗo. Ils ont mis les cartons jusqu'à ce niveau. Ɓe haɓɓi. Mais ils ont attaché. Ɓe haɓɓi haa teeŋi. Ils ont attaché très bien. On tuma na ɓe ƴawnimmi. Après, on m'a fait monter. Vous avez fait combien de temps à Donka ? Ko balɗe jelu, lebbi jelu waɗɗon Donka? Donka, ko mi waɗi Donka, mi ñallutu ɗon, woni wano mi sikki troisième jour, président Dadis aroyi. Je suis resté là-bas comme le troisième jour, au troisième jour, président Dadis est venu. Ɓaa président Dadis ari. Quand le président Dadis est venu, o ndaari ton, o inni tigi tigi jooni ɓurɓe tammude fof ɓe naɓay ɓe woni e clinique goo. Il dit, ceux qui souffrent beaucoup là, qui vont l'envoyer dans une autre clinique. On tuma na men huli. En ce moment, on a eu peur. On tuma na min yo ɓe yaltinan ton. J'ai dit de me faire sortir. Ɓe addimmi ka suudu. On m'a envoyé à la maison. Ɓaa men ari ka suudu. Quand nous sommes venus à la maison, Afia. Ɓe naɓimmi ka haɓɓooɓe ɓen. Ils m'ont envoyé chez les tradipraticiens. On tuma na ɓe haɓɓi. Et ils ont attaché. Alors, pendant votre moment de soins à Donka, est-ce que vous avez appris que les militaires étaient venus la nuit ? Vous n'avez pas appris ça ? Wo fewndo wonnoɗon Donka, ɗen balɗe ɗe waɗɗon ɗo, wo si on nanaano, soori ɓen arno ɗon jemma. Ah, min ko mi nanno. Ce que moi j'ai appris, ko mi woni ka laptan tun. Là où j'étais à l'hôpital, ko mi nanno ɓe lanci pharmacie on. Ils ont gâté la pharmacie. Parce que min tawde ko ɓuri mi hulɓinde. Moi, ce qui m'a beaucoup effrayé, docteurjo goo innanno. Il y a un docteur qui m'a dit, innuno, awa ɓe mi, siɓɓe am ɓe mi wondi ɓen ton. Avec mes parents qui étaient là. Tigi tigi hay menen fewndo meɗen huli nder ga. Il dit, même nous, nous avons peur. Tigi tigi, ndaare, kala ndaarɗo tawɗo waaway suusude wona. Awa, on ti woni tawɗo suusuta wo, tigi tigi haray on ti ɗaɓɓoy ka ñawndo. Ah, celui qui a le courage de rester, il n'a qu'à rester. Mais celui qui a les moyens pour envoyer quelque part là où c'est traité, il n'a qu'à le faire, hein. Donc c'est ainsi, vous avez quitté pour aller chez les tradipraticiens. Onon ko non iwruɗon, yaruɗon ka haɓɓooɓe. Ko on tuma na mi yahi ka haɓɓooɓe ɓen, Afia. Afia. Alors, ce jour, quel est votre état de santé ? Quel est votre état de santé aujourd'hui ? Fewndo ka jooɗiɗon ɗo. Fewndo ka kono wonirɗon ka e kellal ngal. Fewndo. Là où je suis. Haray ken no hayfi, kono mi seetta e massage e nebban kaare. Non, maintenant ça va un peu mieux, mais les massages avec l'huile de karité, je ne me sépare jamais ça. Si mi bakike ɗo kadi haa Koya. Si je m'embarque ici jusqu'à Koya, koyngal ngal heeway, ngal ɓuutay. Le pied s'enfle encore. Miɗo jinde de, kono noon na wasi haray cellal ngal no tiiɗi haa. Kono noon, alhamdulillahi rabbil alamin. Je me promène, mais je n'ai pas la santé pleine, hein. Anndi dow ga on, ɗumannanooka, opéranooka dow ga. Vous savez, en haut ici, ça n'a pas été opéré. Alors, pour finir, dans l'enceinte du stade, vous avez suivi le procès dans le box des accusés. Est-ce que vous avez vu la présence de quelqu'un qui est dans ce box et vous avez effectivement constaté sa présence dans l'enceinte du stade ? En dehors de Tiegboro qui était à l'esplanade, est-ce que vous avez vu d'autres militaires qui étaient dans ce mouvement ? Jooni haray ka nder stade, sina Tiegboro ko wi'uɗon ɗoo kon, ɓe wonɓe ɗoo ɓen, ɓe addaaɓe ɗoo ɓen, si tawii on yiino goɗɗo e maɓɓe ka nder stade ton? Mi waawataa tooñude gooto. Je ne peux pas accuser quelqu'un. Vous ne connaissez personne avant ? A anndaa hay gooto, a anndaano hay gooto e maɓɓe kadi. Min ko mi anndi ɗoo gooto pet, ko mi anndi gaa. Non, non, mi yi'aa mo de, himo waɗa programme. Ko gooto pet mi anndi gaa. Je connais une seule personne, ko mi anndi gaa ko Aliou. C'est Aliou. O wonnoo ɗo e Hamdallahi. Celui qui est à Hamdallahi. On pet min mi anndi e maɓɓe. Celui que je connais parmi eux. Je vous remercie, Monsieur le Président. Alors, dites-nous, dans quelles circonstances avez connu Aliou ? Honno anndirɗon Aliou? Aliou. On ɗon, anndindiral hakkunde. On ɗon CBG, mi yi'ayno mo, alhamdulillahi, o fijirayno, himo fijindi, ko ɗum waɗi. Na goɗɗum woni hakkunde amen, mi yi'ayno mo, alhamdulillah. Quelque chose entre nous, mais au CBG là-bas, on le voit, on se saluait là. Quel est le comportement que vous avez remarqué à son niveau? Ene haray ɗon anndi jikku makko ngun, ko honno Aliou woniri? Ha, Aliou de ɓana fenu. Min mi yi'raa mo, mi yi'raa, hari mi anndiraa mo jikku bonɗo, ha, ha. Bon, moi, je l'ai pas connu étant, je l'ai pas connu des O fijiray, o fijiray dow yimɓe ɓen. Bon, il blague avec les gens. Si goɗɗo ari tawi ma taw, so tawi ma o hiwroto ma, haray vraiment. Bon, si quelqu'un vient, il vous trouve, il vous salue, et c'est tout, hein. Vraiment, vous direz que je ne connais pas quelque chose quand même de négatif. D'accord. Maintenant, au stade, est-ce que vous avez pu dévisager ceux-là qui vous ont agressé? Wo ka stade, ɓen waɗunooɓe on masiibo, on waawno annditude goɗɗo e maɓɓe? Mi annditataa ɓe. Non, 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 je ne peux pas reconnaître ça. C'était les bérets rouges, les policiers, Ko béret rouge ɓe, ko police, ka ko on ɗum. Min waɗuɓe ɓe lan ɓen mal on ko béret rouge ɓe ɓen. Bon, moi, ceux qui m'ont envoyé dans ça, qui m'ont fait du mal, c'est les bérets rouges. D'accord. Est-ce que vous avez remarqué la présence des civils? Est-ce que si tawi on taskuno civil ɓe ɓe ngarno Qui avaient des poignards? Jogunooɓe laɗɗe? Oh. Non. D'accord. Et quel était, depuis que vous avez eu ce malheur-là, est-ce que vous avez pu travailler? Giɓa heɓuɗon nde bonnere ɗo, ko ɓe waɗi on ɗo, est-ce que on waawi gollude? Fayda tigi tigi. Pour dire vrai, vrai. Ko mbuuɗi kon marno mi woni ñaamude. Ko mbuuɗi kon marno mi woni ñaamude fayda tigi tigi. C'est l'argent que j'ai gardé, c'est ce que je Fayda tigi tigi on, parce que hari mi voyage ay nokkeeli seeɗa. Parce que je voyageais dans quelques parties ici. Soodoygol marchandise adda. Pour aller acheter les marchandises et venir. Ko fayda ko mbuuɗi am wonno ñaamude. C'est l'argent là que j'utilise. Oui, est-ce que vous avez pu travailler depuis lors? Giɓa ɗum non on waawi gollude? Ah, ba anndi wowtuɗo golle fayda hay si a sellaa moƴƴa, a waawataa jooɗaade tun e suudu. Ouais, quelqu'un qui est habitué au travail, même si vous ne vous portez pas bien, vous n'avez pas l'envie de rester à la maison. Vous Vous sortez quand même. Vous vous débrouillez donc. Ti sorto ɗon débrouillé. Parce que hiɗa mari ñaamooɓe, hein, alaa mo ɓen suti. Bon, vous avez des gens à la maison qui doivent avoir la nourriture et ne voient que vous, vous êtes tenu obligé. Encore une fois, toutes nos compassions. Merci. Ah. Merci, Monsieur le Président. Le parquet La défense. La défense de Colonel Tiegboro Camara n'a pas de question. Je voudrais demander à Monsieur Diallo, hein, quelle était l'ambiance au moment où vous accédiez au stade? Fendo hewteno ɗon stade, kono stade on wonirno on? Ka stade? Nder ton? Dedans? Oui. Oui. Naam. Hari no fijeede, woɓɓe no juulde, mo bee tigi tigi no waɗa mouvement labaaɗo, no weltondira. Du mouvement, il y avait de l'ambiance, d'autres priaient. Chacun faisait en tout cas quelque chose. Qui a ouvert le portail? Ko hombo udditi baafal ngal? Ɗum ɗon mi anndaa, mi taw baafal. Ça, je ne connais pas ça, de. Entre l'ouverture du portail et votre accès, il s'est passé combien de temps? Hein? L'ouverture du portail et son accès. Il s'était passé combien de temps? Uddugol baafal ngal e hewtugol mum ngol woni o saa'i. Min mi anndaa nde baafal uddita. Je ne sais pas au moment où ils ont ouvert la porte, hein. Et où vous étiez lorsqu'on ouvrait le portail? Honto wonno ɗon, onon fendo ɓe udditata baafal? Ah, ɗum ɗon min, miɗa anndi, min miɗa anndi nde baafal uddita. Je ne sais pas au moment où ils ont ouvert la porte, mais Donc vous êtes venu trouver que le portail était ouvert. Min mi ari, baafal ngal uddita. Min mi ari taw baafal no uddita, jeune ɓe no wontiri ga, no wontiri ga, hiɓe jogondiri juuɗe. Si a ari ɗa jogii fleur hun, ɓen nayo a wallin ɗon. Ko non jogondira haa naata ka nder salle. Moi, j'ai trouvé la porte ouverte, les jeunes se tenaient la main comme ça, là, de gauche à droite. Si vous envoyez, même si c'est une fleur que vous avez, il dit, non, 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 déposez ça, on ne rentre avec rien. Ah, donc l'accès était libre. Ko ɗum non hari no liiɓi. Min ko mi ari han ko libre naatugol. Ah, c'était libre. La rentrée était libre. Il n'y avait pas de bousculade pendant l'accès. E naatugol ngol ɗon hari bousculade waɗaali. Ka naatugol? À la rentrée. Anndi mi haalanii mo, yimɓe ɓen no ɗuuɗi naatugol ngol, kono no, ko mi haalanii mo, woɓɓe no ga wondi ga hiɓe ɗumanni. Les gens, la foule était nombreuse, mais c'était organisé. D'autres tenaient ici, d'autres tenaient ici. Les gens sont rentrés. D'accord. Vous, vous êtes rentré avec qui ? Onon on mbo naati ɗiɗo. Min e Silla. Silla. Silla, il est où ? Silla. Il est à CBG. Il est à CBG. Bon, quand vous êtes rentré, où est-ce que vous êtes parti ? Dans quel compartiment du stade ? Ɓay on naati ko e nokkuure honto ka stade? Ka tribune. Au tribune. Vous avez trouvé les leaders ? On tawno leader ɓe ɓen ton. Leader ɓen fof hari ko araali o, hari ko manki ton ko Jean-Marie. Celui qui manquait là-bas, c'était Jean-Marie. D'accord. Vous vous étiez approché des leaders ? On mbaɗuno leader ɓe ɓen. So tawi on mbaɗuno leader ɓe ɓen. Ah, tawi meɗa woɗɗinde seeɗa. Non, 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 il y avait une distance. Ces leaders-là vous connaissent ? Si tawi leader ɓe ɓen no anndi o. Si ɓe anndi lan? Haray no gasa woɓɓe no anndi mi, no gasa. Je peux dire que d'autres, il y a d'autres qui me connaissent. Qui, par exemple ? Hono hombo? Ok, je passe. Merci. Bien. Alors, est-ce qu'on a tiré à bout portant sur un manifestant devant vous ? Wo si tawi ɓe felli manifestant jo e tawnde mum. Ka stade. Au stade. Mi haalanii mo, ɓe fellu, béret rouge on fellu dongal yimɓe yeeso amen. Ko ɗum yiltintini mi ka stade. Les bérets rouges ont tiré sur beaucoup de personnes devant nous, je vous dis ça. Voilà. Est-ce qu'il connaît la différence entre un béret rouge et un gendarme ? Wo si tawi ɗon senndindiri béret rouge e gendarme. Ah, no gasa mi senndiray. C'est fort probable que je puisse dissocier ça. Ce jour-là, vous avez vu un gendarme dans l'enceinte du stade ? Wo nden ñande so tawi on yiino gendarme ka nder stade. Ka nder stade? Oui. Haa ka fin. À la fin. Fin hari hiɓe nder ton. À la fin, ils étaient dedans. Qu'est-ce qu'il appelle à la fin ? Ko honno innetee ka fin? Awa ka sakkitorul leggoy awa. Bon, peut-être à la fin des actions, je veux que je vous dise. Alors, vous avez parlé de adjudant Aliou. A woli fii Aliou. Vous l'avez vu là-bas ? On yi'uno mo ton? Oh. Non. Vous êtes même surpris qu'il soit là. O ɗum no juyi on, ɓay on yii mo ɗo ne? No, anndi, jo haalande, parce que piiji ɗin. Non, je suis pas surpris, mais les choses. An hiɗa ɗo, hiɗa yi'a ɗo goɗɗo a anndaa programme makko. Vous pouvez voir quelqu'un, vous ne connaissez pas son Goɗɗo no ara hiwro ma hara anndaa programme makko. Quelqu'un vient vous saluer, mais vous ne connaissez pas son programme. Ay, goɗɗo ɗon fijira hara anndaa programme makko. Vous pouvez blaguer avec quelqu'un, vous ne connaissez pas son programme. Voilà. Je suis d'accord, mais il a déclaré ici que Aliou avait un bon comportement dans le quartier. Wo innuɗaa wo Aliou no mari jikku moƴƴo ka quartier. Mi anndiraa mo jikku bonɗo CBG. Non, je l'ai pas connu, je n'ai pas connu avec des mauvais comportements là-bas au CBG. C'est ce que j'ai dit. C'est ce qui est clair. O ko ɗum non woni goonga. Voilà. Et c'est ce bon comportement qu'il a jusque maintenant là. O haa jooni ko ñun jikku moƴƴu ngun o jogi haa jooni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. En dehors de Allah taw mo ɗum. Bon, que Dieu fasse que c'est ce qu'il a. D'accord. En dehors du béret rouge qui avait tiré les cheveux d'une femme, est-ce que vous avez vu un gendarme le faire ? Bon, sinaa béret rouge o pooɗuɗo sukundu debbo on, on yii gendarme jo no waɗa ɗum? Min ko on rewɓe ɓen, ko on ɗon mi ton debbo no ɓoora haa laaɓi, no dusu dusumne. C'est là-bas, c'est là que j'ai vu une femme déshabillée nue et qu'on traînait, c'était celle-là. D'accord. Est-ce que vous avez assisté aux brutalités commises sur les leaders ? O si fenɗo ɓe piyata leader ɓe ɓen, ɓe masimbina ɓe, o si tawi a yiino ɗum, o tawano e ɗum. On tuma non mi ɗum ɓe ɗo tannaade min hari mi waalike. Ɓaa ko ka dambugal amen, ka men muncaa ɗon, ko ɗon ɓe rewi ɓe feƴƴani leader ɓe ɓen. Non, c'est là-bas où, moi, où j'étais brisé là, c'est là-bas où les leaders ont passé. Moi, je ne connais pas ce qui s'est passé là-bas. Il est guéri aujourd'hui ? O si tawi a selli hannde? Ah, alhamdulillah, miɗo yetti Allah. Alhamdulillah. Vous avez perdu des parents directs ou proches ? O si tawi yimɓe mum ɓen lutti e ɗum? Ah, aden amen no lutti ton. Oui. Oui. Merci, Monsieur le Président. Partie civile. Je vous remercie, Monsieur le Président. Honorable assesseur, je vais poser quelques petites questions à Monsieur Diallo. Je vais commencer par le cas de monsieur Mamadou Aliou. Est-ce que, monsieur Diallo, vous pouvez être le garant moral de monsieur Aliou à cette audience ? Ene, o si tawi kono woni tigi tigi ko faggi o darti ɗo fii Mamadou Aliou ɗo. Min mi dartaaki fii makko de. Non, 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 je ne suis pas garant pour lui de. Min ko mi inni. Ce que j'ai dit. Ɓe lanndi lan ko hombo mi anndi ga. Ils m'ont demandé qui je connais ici. Mo mi yi'a, mi inni ko on pet min mi anndi ga. Je dis, c'est lui seul que je connais. Ɓaa mi woni CBG, o woni ka gendarmerie ɗon. Parce que j'habitais CBG, il était à la gendarmerie. Ko sabu ɗum ɗon mi anndaa programme makko yawma ɗum ɗon. Donc, c'est ça. En dehors de ça, je ne connais pas son programme. Voilà, parce que on a tendance à vouloir vous faire dire des choses que vous ne connaissez pas. Ɗo ɓe faala on wowlinde goɗɗum ko on anndaa. Ah, min ko yeri ko mi wondi, ko yeri ko mi yi'atama kon nde CBG, ko nder ton ɗum ɗo mi anndaa. Donc moi, c'est le fait que je le vois à CBG. Le reste là, en profondeur, je ne connais pas. Voilà, très bien, parce que monsieur Mamadou Aliou est poursuivi pour un cas de viol. Ɓay ko addi mo ɗo, ko tawi mo yani e debbo, violi. Ko ɗum addi mo ɗo. Ko ɗum no waɗi si mi inni. C'est pour cela que je dis, hiɗa annda goɗɗo. Vous pouvez connaître quelqu'un. Hara anndaa gunndoo makko. Vous ne connaissez pas son secret, hein. Voilà. Voilà, très bien. Et lui, il a même été identifié par la personne qui l'a agressé. Ah, o hay kanko mo yani e mun on annditi mo tigi tigi kanko. Voilà, on va poursuivre. Monsieur Diallo, quand vous êtes arrivé le matin au stade, vous avez indiqué que le colonel Thiegboro pourchassait les manifestants. Est-ce que vous maintenez cette déclaration ? Fenndo arɗon bimbi innuɗon hari colonel Thiegboro no raɗaade manifestant ɓe, c'est on qiritike. Non woniri. C'est comme ça. Est-ce que pendant cette période, il y a eu des arrestations ou il y a eu des tirs contre les manifestants ? Fenndo ɓe raɗata yimɓe ɓen si tawi woɓɓe nanngano ɗon, maa ɗum woɓɓe fellano on saa'i ɗon. Amin ɓa ɓe felli gaz on. Mais quand ils ont tiré les gaz, fellaama ɗon fof tigi tigi. Ils ont tiré là-bas partout. Mi tefaali ko feƴƴi, mi dow kisat, kisan. Je n'ai pas demandé ce qui s'est passé là-bas, j'ai fait retour. Mais quand même, c'était lui qui coordonnait cette dispersion de manifestants, oui ou non ? Ko kamɓe yamirayno fii yo ɓe lancito manifestant ɓe ɓe. Wonaa fayɓe makko non. Eh, c'est pas ses enfants, ça. Voilà, très bien. Donc, il peut pas nier être celui qui était chargé du maintien d'ordre au stade du 28 septembre. Waawataa innude ko kanko halfinano fii e maintien d'ordre on 28 septembre. Waawataa yeddude ɗum. Ah. Très bien. Vous avez dit que avant de rentrer au stade, que les manifestants, ceux qui avaient même des tiges, des branches, étaient obligés de laisser les branches là à la rentrée avant de rentrer. Pourquoi ? Innuɗaa manifestant ɓe ɓen hay jogunooɗo baapun, o accayno ka dambugal so o naata, ko fii honɗum? Ko fii ɓe faalaaka, ko fii faalaaka waɗde goɗɗo ko boni. Bon, c'est pour ça on n'avait pas l'intention de faire du mal là-bas. Très bien. Est-ce que cela ne signifie pas que la manifestation était pacifique au point que même les branches n'étaient pas admises au sein du stade pour éviter toute discussion ? Ina ɗum ɗon firi manifestation on ko e hoore deƴƴere, hay baapun ɓe jaɓataano naata. Non woniri. C'est comme ça. Très bien. Donc, les forces de l'ordre qui ont envahi le stade n'avaient aucune raison de tirer sur la foule, encore moins disperser cette foule, oui ou non ? Non woniri. Soori ɓen ko ari ɗon kon, moodi alaa ko ɓe fellirano yimɓe ɓen. Non. Hay saakita ɓe. Non woniri. C'est comme ça. Est-ce que si l'objectif était de disperser la foule, est-ce qu'il n'était pas plus simple d'ouvrir le portail du stade et de demander aux gens de sortir ? Ene, si tawino haray ko saakitugol yimɓe ɓen tun, ɓe waawataano udditude dambugal ngal, ɓe inna e yalte. Non woniri. C'est comme ça. Vous, personnellement, est-ce que vous vous êtes attaqué à un quelconque agent des forces de l'ordre au point de recevoir des coups que vous avez reçus, vous ? Enen, onon e hoore mun, est-ce que on dartu soorijo ɗon, on yardu e hoore soorijo, fii on heɓu barme ko heɓuɗon ɗo kon? Waawataa wonde. Ça peut pas être. Donc, votre agression a été purement gratuite, oui ou non ? Ko ɗum ɗon woni ɗo ɓe tooñe tun, ɓe barmini. Non woniri. C'est comme ça. On va pas revenir sur tout ce que vous avez dit concernant votre souffrance, elle se voit sur le visage. Maintenant, on va aller au niveau du capitaine Dadis, parce que vous avez dit que le capitaine Dadis est venu à l'hôpital. Est-ce que vous, personnellement, vous avez reçu une quelconque aide de l'État dans le cadre de votre prise en charge sanitaire ? On inni capitaine Dadis arno ka labtaani arten ɗon. Jooni onon on heɓirno ballal, ko kum ballal ngal iwrungal tellen ka gouvernement, ko fanɗi o? Min on mi heɓaali. Moi, je n'en ai pas eu. Vous avez également dit qu'il est venu demander pardon aux patients, aux victimes qui étaient à l'hôpital, n'est-ce pas ? O arno o tori on yaafuyee, onon nawnuɓe ka laptaan ne? O wowluno. Ouais, il a dit. Est-ce qu'à votre avis, ce pardon-là, cette demande, comment on appelle, est-ce que cela constitue un repentir ou c'était juste pour faire de la publicité ? Ene haray onon, haray tigi tigi on, haray ko ruttagol ninsa ko wannoo kon ka, ko waɗugol fii yo télévision ji ɗin yi'e mo? Président Dadis ko yaari Donka. Président Dadis, quand il est parti à Donka, ko ɗaɓɓugol image. Ça, c'était pour chercher les images. Fii honɗum? Pourquoi ? En tant que président. En tant que président. Ɓe waɗuɓe ko waɗɗo ko wonɓe ka présidence. Ceux qui sont là-bas à la présidence. Ɓe waawataa yaltude ton hara président Dadis anndaa. Il ne peut pas sortir de la présidence sans que le président ne le sache. Hein? O ari ka laptaan ton. Il est venu à l'hôpital. Kono kon ko fayda ɗum na ko argol tun ko ɗaɓɓugol image o ari. Il est venu seulement, c'est pour chercher l'image. Parce que o ari kadi o jindi kadi ton. Et puis il est venu se promener là-bas. Est-ce que hay si ko agent civil hara himon, hara ɗa yawde ndaara nawɗo siɗɗo ma? Hay si ko ndiyan ko ya ƴette naɓorana on ti junna. Même si c'est une personne civile, vous allez rendre visite à un parent. Vous allez envoyer au moins, même si c'est un sachet ou une bouteille de koya, au moins, au malade. Donc, himo anndi pellet ko père de famille ɓe e neeniraaɓe waali ton. Kanko en tant que président, himo waawi yahude innugol ndaargol men tawa rien. Il sait que c'est les pères de famille qui sont couchés là-bas et les mères de famille. Il peut aller nous rendre visite pour rien, ne donner rien. Donc, cet acte n'a rien de compassion. Ça n'a rien à voir avec la compassion, oui ou non ? Ɗum non ina muññingol on, ina ruttugol fus, ɗum feewtira fus. De tout. Menen non hari men jotto, men ndaara mo, men ndaara mo jemma fof, meɗen jooɗi, meɗen ndaara, hakke ko welayno men. Non. Et nous, on passait toute la nuit à regarder, tellement qu'on avait d'affection pour lui. Few. Ça, c'est vrai. Est-ce qu'avec le recul, vous ne pensez pas que le capitaine Dadis vous a trahi ? Ene, ɗum ɗon tigi tigi on, onon on sikka capitaine janfike on. Min neɗɗo o trahi population. Non, moi je dis qu'il nous a trahis. Je vous remercie, Monsieur le Président, honorable assesseur. Bien, merci, Monsieur le Président. Monsieur Diallo. Naam. Puisque vous avez parlé de Bellevue. Ɓay on yewti fii Bellevue. Fii? Bon, il y a deux situations qui se sont produites au niveau de Bellevue. Le premier cas, il a été fait état de deux morts. Est-ce que vous étiez présent ? Ɗon ɓe inni ɗon, aranun, ɗiɗo maayi ɗon, o si on anndi ɗum. On anndi goɗɗo no maayi ɗo, ɗo e aroya tawa ɓe ƴetti on ɗon ɓe naɓi. Donc, c'est possible que quelqu'un meure tout de suite là, où il y a des gens qui meurent au premier groupe, qui enlèvent ça avant que le second groupe ne vienne. C'est possible. Très bien. Vous dites que vous avez trouvé un dispositif au niveau du rond-point de Bellevue. Les militaires étaient là postés, n'est-ce pas ? O tawɗon, on inni kan ka Bellevue ɗon, on tawno sooriiɓe ɗuuɗuɓe ton. Tawi police. La police, oui. Bien. Est-ce que le commissariat était déjà saccagé ? Har ɓe lanci commissariat o? Har ɗon lancaama. Oui, c'était complètement saccagé. On vous a dit qui est-ce qui a procédé à ce saccage ? Har ɓe yetti on ko ɓe lanci commissariat o? Mi anndaa ɗum. Ah, je sais pas. Bien. Quand vous êtes arrivé au niveau du stade, avant de rentrer, est-ce que les leaders étaient déjà arrivés ou bien vous avez coïncidé à leur arrivée ? O fewndo warɗon ka stade ɗo, yo naatu, har leader ɓe ɓen ari ka, on fottu e maɓɓe fii naatugol ngol? Min fewndo ko mi arata. Nden on ari leader ɓe ɓen naati. Min ne on hari ko heddi naataali o ko président Jean-Marie. Je vous dis, quand je venais, tous les leaders étaient rentrés. Le seul qui n'y était pas, c'était Jean-Marie Doré. Avant d'entrer, on vous a demandé de laisser des branches d'arbres que vous possédiez, des placards et autres là. Qui le faisait ? Est-ce que c'est entre vous-mêmes les manifestants ou c'est les policiers qui étaient là ou les gendarmes ? Fii naatugol ɗon ɓe inno hay so kaakun ooti jogi yo waldin. Ko soori ɓen waɗa militant, ko militant ɓe ko militant wonno waɗde ɗum ɗon. C'est les militants qui faisaient ça, c'est pas les militaires. Donc c'est une organisation interne qui interdisait donc aux manifestants d'accéder dans le stade avec les branches. Ko ɗum ɗon woni haray ko eɓɓanoo ɗum manifestant ɓe ɓen ta naatude hay huunde hay baape ɗen. Ah. Oui, c'est ça. Au moment où vous cherchez de vous sauver dans le stade, est-ce que vous avez remarqué que certains manifestants étaient électrocutés ? Woni fenndo dogayno ɗon fii dandugol hoore mum, way si tawi on yiino ɗo manifestant ɓe, ɓe courant nangi, ɓe courant liɓi. Annde min kam mi yan ɗon on tuma na tawi mi waawataa faamude ɗum ɗon. Bon, au moment où moi je faisais, moi, je ne pouvais pas comprendre ça. Vous étiez au niveau de la tribune. Ko tellen tribune wonno ɗon. Ka tribune mi wonno. Oui, c'est là-bas. Alors, comment les bérets rouges qui sont entrés en tirant, en quelle direction ils le faisaient ? Est-ce que c'était en l'air ou bien ils tiraient vers la foule ? Ko honno ɓe naatiri? Ɓe fellayno dow ka? Mi inni on ko jamaa on ɓen no felde, wonɓe yeeso amen ɓen fof waalike. Ah, je vous dis que c'est la foule qui tirait. Tout ce qui était devant nous était tombé. Vous avez constaté la présence des militaires au niveau de la tribune ? Ko si tawi on yii, on taskuno soori ɓen ka tribune ton. Ka dambugal, ko hoore amen, woɓɓe toode wonno ƴawde feƴƴugol yahgol ka tribune. Woɓɓe ko hoore amen wonno hoccaade cikko. D'autres marchaient sur nous pour avoir l'accès aux tribunes. Ils venaient faire quoi ? Ar ko honɗum ɓe waɗayno ton? Honto? Ko honɗum soori ɓen yahayno waɗugol to, ka tribune? Ka tribune? Min mi anndaali ko ɓe waɗi ka tribune. Ko mi waawaali anndude ko ɓe waɗi ko ka tribune. Je peux pas dire ça. Je ne peux pas connaître ce qu'ils ont fait aux tribunes, je vous dis. Bien. Venons au niveau de Donka. Aren Donka. Les événements qui ont eu lieu à Donka, notamment les bérets rouges qui étaient venus, qui empêchaient même les victimes d'accéder aux soins de santé. Est-ce que vous étiez là déjà ? Wo béret rouge ɓe ko arno ɗon hari ɓe jaɓataano hay heɓunooɓe, nawnuɓe fii no naatira ɗon, way sayi ɗon ton, on tuma. No béret rouge ɓen, mi annditi béret rouge ɓen. Si ñande président Dadis yahuno to, mi ano béret, mais mi annditi gendarme ɓe goo ko yahuno Donka ton. Goɗɗo e maɓɓe hano jogii kaafa. Je dis, je n'ai pas. Ɗum ɗon ko gendarme. Les bérets rouges, verts. Les bérets rouges qui sont venus là-bas, au jour où Dadis est venu, les gendarmes qui sont venus là-bas, il y avait un gendarme qui avait une machette. Il n'y avait pas d'autres personnes aussi qui possédaient et qui portaient des courris qui étaient arrivés au niveau de Donka ? O woɓɓe ɓe wannooɓe ceede ka hoore ɗon, haa o hewtaano Donka ne? Ah, béret rouge on, min ko mi ɓe ton, ko ñande président Dadis arno. Non, les bérets rouges, moi, si je l'ai vu, c'est le jour où le président Dadis est venu là-bas. Ceux qui possédaient des machettes, ils faisaient quoi ? Ils menaçaient les victimes ? Jogiiɓe kaafa ɓen kon. Ɓe ari nden ñande, ɓe yurnike ton, ɓe ara e o salle ɗo, ɓe yurno, ɓe wona seeɗa, ɓe yurno, ɓe ɗumanno, ɓe feƴƴa. Ɓe yahi kadi o salle ɗa, ɓe yurni, ɓe feƴƴi. Mi yaano ɓe ɗumanno, kono mi yiri ɓe ɗon, kañum manna kaafa. Ils avaient une machette, ils regardaient dans les salles, ils passaient, ils regardaient dans les salles, je les ai vus comme ça. Bien. Qu'est-ce qui vous a poussé à quitter l'hôpital Donka ? Qu'est-ce qui vous a poussé à quitter l'hôpital Donka ? Ko honɗum waɗi haa iwɗon hôpital Donka? Ko ɓe inni kon ɓe naɓay men woni, ɓe sottinay men woni, ɓe naɓa nokku goo. Quand ils nous ont dit qu'ils ont nous transférés pour une autre partie, c'est ce qui m'a fait quitter. Vous avez entendu parler de l'aide de l'État. Est-ce que vous, vous avez bénéficié cette aide ? On nani ballal gouvernement on, si tawi onon heɓuno ngal ballal? Ah, min on mi yi'aali. Non, moi je n'ai pas vu. Donc vous avez eu le traitement par vos propres frais. Ko onon woni ko ñawndi hoore mum. Haa goɗɗum ɗum kadi nani? Ah, une partie, oui. Aujourd'hui, est-ce qu'il y a des séquelles, vous ressentez des douleurs ou bien vous êtes complètement guéri ? Jooni hare hannde, hannde si tawi hay jooni ɗen batte no e mum, kono ka muuseendi maa ɗum ka hoore ɗum, hay jooni batte ɗen si ton woodi. Haa jooni tigi tigi, mi lannaali hetto cellal ngal. Accee mi holla on ɗo goɗɗum, nani onon ɗo, onon yi'on. Accee mi holla on ɗo goɗɗum yi'on. Est-ce que je peux vous montrer quelque chose que vous voyez ? Yurnee ɗon non. Non, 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 ko président on ina mi. Si le tribunal l'autorise. Ah, awa. Awa, ɗo hitaande be hitaande. Vous savez, chaque année ici, là, Ɗo ɓuutay ɗo moƴƴa, ƴiiƴam ça s'enfle. Ɗo. Ici. Ila on tuma nan. Depuis ça. Ɗo. Ici, là. Ɗum ɗon. Ila on tumanna haa ɗo. Depuis en ce moment-là, jusque-là. Kadi mi seedata e massage. Ko ñande o ñande mi wujja e massage e ɓanndu an. Et puis, je ne me sépare jamais des massages. Tout le temps, il me faut masser. Votre travail, donc, vous étiez tailleur, non ? Ko ñoowo. Mi waɗay tailleur, mi waɗay commerce. Bon, je fais la couture, je fais un peu du commerce. Est-ce que depuis le 28 septembre, vous avez continué dans vos activités ? Ene gila 28 septembre, si tawi ɗon jokki ɗen golle ɗon joni. Ko ɗum bonni lan golle ɗen. Harayno mi ɓuri ni golle an ɗen. Sinon, mon travail, ça allait être plus que ça. Vous avez des enfants ? No mari ɓiɓɓe? No mari sept enfants. Sept enfants. Comment vous parvenez à les faire nourrir ? On no wurni. Ah, ɗum ɗon Allah no faggude mi. Ah, c'est Dieu qui nous aide dans ça. Vous n'avez pas eu l'aide de l'État ? Hein ? Vous n'avez jamais eu l'aide de l'État dans ce sens ? O si tawi hay jooni, gouvernement on wallitaaki on ɗum fii ɗum. Tawa koni? D'abord, oui. Il y a une commission qui était venue, la commission internationale d'enquête. Est-ce que cette commission vous a rencontré ? O, ɓe siccuno ɗo goɗɗum ko innete commission internationale kon, si tawi ɓe nodduno on. Ah, lanndotooɓe ɓen. Ceux qui demandent là. Oui, ceux qui demandent, oui. Oui, ko ɓen. Ɓen arno, ɓen nelananno ɗo ɓaawo labtan donka ɗo. Et ils nous ont envoyé demander derrière l'hôpital Donka là. Mi arno, ɓe lanndi lan ko heɓi mi, ko mi wolani ɓe. Je suis venu, on m'a demandé ce qui m'est arrivé, je lui ai expliqué. Merci. Alors, qu'est-ce que vous demandez à ce tribunal par rapport à votre indemnisation, par rapport à vos dommages que vous avez subis ? Ene ko honɗun lanndoton tribunal on e ɓaawo ko heɓi on kon, awa, ɗi fof, piiji ɗin fof, ko honɗun lanndotoɗon? Non, min ko mi toroto tribunal on. Ce que moi je demande au tribunal, ko ɓe gollu golle maɓɓe ɗen. De faire leur travail. E bonnuɓe ɓen. Ceux qui ont gâté, yo ɓe waɗu ɓe sariya on. Ils n'ont qu'à les appliquer la loi. Bonnaaɓe ɓen. Ceux qui ont eu des dommages, ɓe juntu ɓe goonga maɓɓe on. N'ont qu'à les restituer leur vérité. Haray min ko ɗum ɗon mi tori. C'est ce que je demande. Ma dernière question, qui vous rendez responsable de ces actes, de ces atrocités ? Onon masiibooji ko waɗi kon fow, ko honno innoton, ko hombo fawoton ɗum? Min masiibooji ko min ko mi heɓi kon. Tout ce que moi j'ai eu. Ko mi fawata. C'est celui qui est responsable pour moi. Ko président Dadis. Le président Dadis. Ko mi torotoo mo kadi. Ce que je vais lui demander aussi. Yo innu population on guinéen. Il n'a qu'à dire à la population guinéenne. Yo muñño. De pardonner. E parce que bonnuɓe ɓen. Parce que ceux qui ont Ko kanko laamino on tumanna. C'est lui qui était responsable ce jour-là. Ko waɗi kon nden ñande fof min ko kanko mi junitata. Tout ce qui se passe ce jour-là, c'est lui qui est responsable. Parce que kanko woni président. C'est lui le président. Hein? Kanko woni président. C'est lui le président. Hein? Yo toro population on, Guinée, yo Guinée muñño. Il n'a qu'à demander pardon à la population guinéenne pour que la population guinéenne pardonne. Pellet har Guinéen jo no yiɗi Dadis. C'est bon. Parce que les Guinéens aimaient Dadis. Ko ɗum. C'est ça. Vous avez toute ma compassion. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur. Monsieur Mamadou Saliou Diallo. Naam. Toute ma compassion. Merci. Ɓe muññina on ɓe. Awa. Vous avez dit que dans un premier temps, lorsque le colonel Moussa Tiegboro Camara ne s'était pas compris avec les manifestants, il y a eu des jets de gaz lacrymogène. O aranun ɗum ɓay colonel Moussa Tiegboro nanondiraali e jamaa on, ɓe feruno gaz. Oui. Et tout le monde s'est dispersé. Jamaa on saakiti. Non woniri. C'est comme ça. Et à l'intérieur du stade, lorsque feu Jean-Marie Doré est rentré, il y a eu également des gaz lacrymogènes qui ont été lancés un peu partout. Ɗum non woni ka stade kadi fenndo ka Jean-Marie naati. Oui. Gaz ji ɗin feronen cenɗe ɗen fow. Few. Oui. Est-ce que normalement, on pouvait lancer des gaz lacrymogènes contre une population installée dans un stade fermé, si ce n'était pas pour créer de la panique. Moodi, est-ce que jamaa naatuɗo e stade, tawa stade on no omba, est-ce que ɓe duwa ferude gaz ɗon, sina waɗugol e sakkitagol jamaa on? Haana. Ce n'est pas normal. Est-ce que ce n'est pas à cause de cette panique qu'il y a eu bousculade? Ina ko ko ɓe waɗi ɗum haa jiiɓuru ndun waɗi, ko ɗum ɗon woni yimɓe ɓen ko waɗi bousculadji ɗin waɗi. Min ko ɗum addi lan helugol koyngal ngal. C'est ce qui m'a, moi, brisé le pied. C'est à cause de cette bousculade que vous, vous avez été fracturé. Ko ɗum ɗon woni sabu an helugol ma koyngal ngal. Ah. Oui. D'accord. Et ils ne se sont pas arrêtés au niveau du lancement de gaz. Vous avez dit que quand vous avez couru vers le portail, vous avez croisé un groupe de bérets rouges. Ɓe haaɗaali e ɗum ɗon. Few. Innuɗon ɓay on dogi, tellen ka naatirgol, fottuɗon kadi e groupe béret rouge. Non woniri. C'est comme ça. Alors, ce groupe de bérets rouges faisait des tirs à bout portant ou bien des tirs de sommation? On groupe béret rouge, ko dow ɓe felleno. Ko yimɓe ɓen ɓe woni, ko yimɓe ɓe woni ɓe fellude no ɓe faalira. Ils tiraient sur les gens de leur vouloir.